المحاضر الدولي اللي هو أندري جايف، اللي هو أستاذ مساعد في مجال التدريب الرياضي، ولاعب كرة طائرة في مارسيليا وفي ليون في المنتخب الفرنسي، ومدرب في فريق ليون الدرجة الأولى، وفريق سيدات ورجال أيضا درب في نفس الفريق، ومدرب فريق ليون النسائي في الدرجة الأولى، مدرب المنتخب الفرنسي للسيدات الدرجة الثانية، أيضا مدرب دولي في الاتحاد الدولي للكرة الطائرة عام 1992، ومدرب في فني في الاتحاد الوطني الفرنسي، أيضا هو المنسق أو القسم الفني في الاتحاد الفرنسي للكرة الطائرة، ومسؤول في لجنة المدربين واللاعبين في فرنسا، أيضا مدرب منتخب فرنسا للناشئين 94، ومدرب السيدات المنتخب الفرنسي للسيدات 94 93، عين من قبل وزارة الشباب والرياضة عام 1990 مديرا فنيا للاتحاد حتى 2002، نائب رئيس الاتحاد الفرنسي لكرة الطائرة، رئيس رابطة المحترفين في كرة الطائرة في فرنسا، حاليا هو مسؤول عن مشروع في المكتب الرياضي لبلدية ليون في نادي يسول في ليون، وأيضا مدير مركز تدريب يسول ليون لكرة الطائرة، ومدرب يدعم المدرب الرئيسي، ومسؤول عن المدربين ومتابعيهم، ومسؤول عن شباب النادي والأقسام الرياضية المدارس الثانوية في الكرة الطائرة الفرنسية. طبعا يعني السيرة الذاتية الموجودة أمامنا راح نكون يعني أمام عملاق من عمالقة كرة الطائرة، مدرب يعني ذا صولات وجولات، أكيد راح تكون محاضرة شيقة كما عودناكم بجامعة بيرزيت، يعني إحنا بنستضيف ناس أكفاء حتى تعم الفائدة، نقدر نستفيد من جائحة كورونا ومن الوضع اللي وصلتنا إلى جائحة كورونا في وضع السلبي، لكن إحنا بنستفيد منها بطريقة إيجابية بحيث إن نستقطب هذول الخبرات وهذول الناس الكفاءات العالية اللي إحنا نقدر نستطيع إن نستفيد من هذه الخبرات ونطور من إمكانياتنا كمجتمع فلسطيني أو حتى ضيوفنا من الدول العربية، لأنها محطة منصة زوم جامعة بيرزيت مفتوحة للجميع. أيضا بنرحب في الكابتن وليد اللي هو راح يكون مترجم واللي هو راح يساعدنا تبرع مشكورا انه يكون مساعدتنا في ايصال المعلومه من الفرنسيه للعربيه، وهو مدرس تربيه رياضيه ومدرب كره طائره في العديد من الانديه التونسيه والسعوديه، ومدير فني في الاتحاد التونسي لكره الطائره من قبل الاتحاد الامارات بإمارة الشارقة من عام 2018. اهلا وسهلا كابتن وليد، يعطيك العافية يا كابتن رافي، على بالتوفيق للجميع، الله يحييكم إن شاء الله. كثير زيت واحنا متوقعين، وهي الميكروفون معكم مع الكابتن واحنا جميعنا بنسمعك، واهلا وسهلا فيك في جامعه بيرزيت جامعه يعطيكم العافيه. شكرا شكرا، يعطيكم العافيه مسيو اندري غليف. دونك ils ont commencé par une belle présentation de votre expérience. Merci. Merci, pas de quoi. Donc on vous cède la parole pour commencer votre présentation. Donc inchallah. Alors par rapport à la présentation là, le PowerPoint là, qui est-ce qui le présente? Comment, monsieur André? Le PowerPoint là, que j'ai envoyé à Rani là. Vous partager l'écran. Vous faites share, share chez vous. Alors, c'est attends, pour... fais voir. Oui, oui. Il faut que je. Ok. Share screen. En bas de... vous trouvez share screen. Alors, attends, fais voir. Donc, vous avez participants chat share screen, partager l'écran là, c'est ça? Oui, partager l'écran. Ouais. On le desktop, le bureau. Alors vous après le dossier, le PowerPoint. Alors attends, fais voir parce que en fait, alors attends, fais voir, ça y est. رافي مفتوح الشير، ها فاتح الشير رافي؟ ما في راني انت تتحكم فيه راني، اذا المدرب اذا المدرب تنزلها عندك الهوست بتصير انت تنزلها من عندك. اي هو يفتح من عنده عشان يتحكم فيه. انا اعطيته يفتح من عنده، اعطيته. اوكي. هو بس يعمل شير ويدخل على الباوربوينت اللي عنده. هاي دخل. وي سي بون مسيو اندري.
C'est bon là? Oui, on voit le PowerPoint. Ah, d'accord. OK. L'arrière défense. OK, c'est bon? Oui. OK, donc je vais parler vivement en français. J'ai traité l'arrière défense sur le plan du travail individuel. Monsieur André, s'il vous plaît, on va doucement, à chaque idée, je vais traduire. Sinon... D'accord, c'est pour ça, oui, je vais aller doucement. Donc, c'est bon? Oui, c'est bon, on commence. Donc j'ai donc traité l'arrière-défense, d'une part, au départ, sur l'aspect individuel, et ensuite, sur l'aspect collectif. دونك شي يبدا بالدفاع الخلفي باش يتكلم على الدفاع الفردي ومن بعد الدفاع الجماعي دونك ce qui est important donc en défense c'est que le défenseur effectue un combat un duel avec l'attaquant دونك انا في نوع من التحدي بين المدافع والمهاجم مهاجم المنافس. Un élément qui est très important en défense, c'est le courage. Il faut avoir du courage, il ne faut pas avoir peur. Et une des qualités physiques importantes en défense, c'est la vitesse de réaction. Il faut être capable, suite à un signal visuel, de réagir très vite. أهم عنصر بالنسبة للدفاع هو سرعة رد الفعل في إشارة بصرية وبعدها تحرك سريع للتمركز في المنطقة المناسبة في الوقت المناسب. Donc en fait, la défense arrière c'est un défi. Je me bats avec l'attaquant adverse. Donc il faut que j'ai la rage de vaincre. تحدي بينه وبين المهاجم وفيه رغبة شديدة للتفوق على المنافس. Voilà. Alors, quand on défend, c'est bon là, on a des intentions. C'est-à-dire que quand je vais défendre, mon premier objectif, c'est d'empêcher la balle de tomber dans le camp, de tomber par terre. C'est le premier objectif. دفاع في أهداف معينة لازم يكون يضبطها المدرب أو اللاعب. الهدف الأول هي الكرة ما يلزمش تنزل في الملعب. Dans quelques circonstances que ce soit, la balle ne doit pas tomber par terre. Donc parfois, ça implique, je dirais, on en parlera, des chutes, des courses qui sont parfois dangereuses pour les joueurs, mais c'est la première intention. La balle ne doit pas tomber par terre en défense. المهم أي طريقة لازم المدافع يحاول بالدايف بالحركة بالسرعة المهم الكرة ما تنزل في الملعب معناها بأي طريقة لازم تصير عملية إنقاذ الكرة. Donc ça c'est le premier objectif. Ensuite dans la stratégie de défense on va protéger des zones qui seront déterminées par le contre. الهدف الثاني هو حماية منطقة اللي يحددهم بطبيعة الحال تمركز الصد. Et ensuite naturellement lorsqu'on défend c'est le point de départ de la contre-attaque. Le point de départ de la contre-attaque. بعد عملية الدفاع أكيد باش يجي الهجوم معاكس يبدأ عملية التنظيم الهجومي بالنسبة للفريق. Et toujours dans les intentions, en fait, il peut y avoir ce qu'on appelle des impacts, c'est-à-dire le ballon peut arriver très vite, très fort. C'est-à-dire c'est un ballon qui va avoir beaucoup d'énergie, une grande vitesse. Continue d'idée. Voilà. Et donc, dans ce ballon qui a une très grande vitesse, c'est vrai que la première intention, c'est de défendre vers une cible qui est plutôt à 3 mètres. C'est-à-dire, on ne cherche pas trop le filet. On cherche tout simplement à monter le ballon, mais dans une zone qui est aux alentours des 3 mètres. هنا هدف المدافع يختلف حسب قوة وسرعة الكرة. في بعض الأحيان المدافع مو مطالب أنه يوصل الكرة للمعد لكن مطالب أنه يرفع الكرة قريبة لثلاثة متر. أهم شيء ينقذ الكرة وبعدين المعد يقوم بعملية التوزيع.
On en reparlera, c'est-à-dire que dans ce type d'impact, quand le ballon a beaucoup d'énergie, le défenseur passe sous le ballon, il passe dessous, on reviendra techniquement, il passe dessous pour donner un effet rétro, c'est-à-dire le ballon tourne en sens inverse du déplacement. وقت الكره تكون قويه لازم المدافع يكون تحت الكره باش على الاقل يصير عمليه تحكم في الكره باش ما تروحش للملعب المنافس. Par contre, quand je dirais le ballon a moins d'énergie, c'est-à-dire c'est une frappe moins forte, etc. Donc le ballon a peu d'énergie, donc là on peut défendre et amener le ballon près du filet, vers une cible près du filet. في الحالة الثانية بطبيعة الحال لما تكون الكرة في أقل سرعة هنا مطالب المدافع أن يوجهها للهدف اللي هو المعد وقريب للشبكة. Donc voilà, donc les intentions, empêcher la balle de tomber, protéger une zone, chercher une cible qui est aux 3 mètres quand le ballon a beaucoup d'énergie, quand il c'est une grosse attaque, et une cible plus près du filet quand le ballon, je dirais, a moins d'énergie, que l'attaque est naturellement plus faible. Donc, l'اهداف اللي قاعد اللي كان يتكلم فيهم ولا الاهداف هي اول شيء ما نسيبش الكره تطيح في الملعب. الهدف الثاني لازم الطريقه والتكنيك يختلف حسب سرعه الكره. كره قويه لازم الكره تكون بعيده على الشبكه عشان يتحكم فيها، ممكن تكون حتى وراء ثالث متر. كره سهله ممكن اللاعب يوصلها للمعد، وهذايا معناها التصرف المدافع لازم يقرا اللاعب ويقرر ويختار معناها الريبونس المناسب في الوقت المناسب. Et donc, à partir de ça, quand on défend, si tu veux, on utilise ce qu'on appelle des outils. C'est-à-dire qu'à un moment donné, l'outil, ça va être sur une défense haute, une défense à une main ou à deux mains, une défense basse à une main, ou à un bras ou à deux bras, ou parfois une défense avec le pied. دونك الطرق في الدفاع اكيد تختلف، في دفاع بيد واحده بيدين اثنين، دفاع معناها وضعيه مرتفعه ولا وضعيه الجسم الى تحت، مع هذا الكل اختلافات حسب وضعيه الكره. Et ce qui nécessite parfois, pas toujours, mais très souvent, un passage au sol, c'est-à-dire des plongeons, des chutes arrière, des roulades costales, des roulades latérales. C'est-à-dire que je vais dire, la défense implique quand même assez souvent le passage au sol. نفس الشيء بالنسبة للمدافع مطالب أنه يكون قادر أنه يدافع في وضعيات معينة الكرة من تحت الدحرجة الأمامية الخلفية الجانبية فيكون قادر لاعب من بداية التأسيس نعوده أنه يكون قادر باش يروح للكرة باش يمنحها في اللحظات المناسبة. Et tout ce travail doit se faire en particulier dans la formation, tout ce travail au sol doit se préparer dans la formation, c'est-à-dire que ce soit le plongeon ventral, que ce soit la roulade costale, que ce soit, je dirais, la roulade latérale, c'est-à-dire autour de l'axe du corps, on en reparlera. Donc, okay. Tout ça est important dans le travail de la formation du jeune joueur. كل هذه المهارات الدفاع من تحت هو يسميها عملية الدحرجة والدايف والخلفي والأمامي لازم مدرب يشتغلها في بداية تأسيس اللاعب من بداية المراحل السنية. Et un point qui est très important aussi, c'est qu'après avoir défendu, je fais ce qu'on appelle l'enchaînement de tâches. C'est-à-dire après avoir défendu, suivant le poste que j'occupe, j'ai autre chose à faire. Si je défends que je suis devant, je vais me enchaîner sur une attaque. Si je défends, si je suis derrière, je vais peut-être enchaîner sur un soutien d'attaque. Donc, toujours, je dirais, penser qu'après avoir fait une défense, j'ai quelque chose à faire dans ce qu'on appelle l'enchaînement de tâches. OK. هنا نقطة مهمة جدا يتكلم عليها مسيو أندري هي عملية استمرارية المهام لاعب الدفاع. بعد الدفاع لازم في استمرارية، ممكن بعد الدفاع فيه كفر في أي شيء، فلازم نعود اللاعب من بداية تأسيس أنه يسوي المهارة وبعدين في أشياء ثانية لازم يسويها. OK. Donc
Ensuite, les attitudes. Donc, en règle générale, donc la position du défenseur, elle est sur les avant-pieds, il n'y a pas de talon au sol et les bras écartés, les mains ouvertes. هنا وضعية الانتظار المدافع لازم يكون على أصابع الرجل اليدين مفتوحة على الجانب. Donc le joueur a le buste légèrement incliné, les épaules sont légèrement devant les pieds. Donc voilà, à peu près vous avez là deux photos d'organisation d'un jeune joueur qui est en situation qui se prépare sur la défense. Donc en sachant, vas-y, pardon. Oui, وضعية الاستعداد للدفاع ضروري أن يكون في عملية توازن إلى الأمام الأيدي مفتوحة الأكتاف الأمام جاهز ينتظر الكرة وخاصة جاهز للحركة إلى الأمام. Et donc en général, on le verra dans l'organisation stratégique, c'est qu'on est au départ sur une base qu'on appelle base 1, une base légèrement avancée qui se trouve à peu près à 5 mètres du filet et qui permet donc de défendre les retours directs, qui permet de défendre la feinte du passeur, mais qui permet de défendre aussi à haut niveau le premier temps d'attaque. Donc on est relativement dans une première base relativement rapprochée, 5 mètres à peu près pour les ailiers, 6 mètres pour le joueur en poste 6. Donc là, il parle de la situation. الاستعدادات الأولية يعطي هنا الوضعية الأولى هي وضعية متقدم اللاعب خمسة واحد يكونوا متقدمين على خمسة متر بعد الإرسال بطبيعة الحال ينتظر ممكن الكرة الثانية اللي تنزل من المعدل المنافس وبالنسبة للاعب رقم ستة مركز ستة باش يكون تقريبا في الستة متر هذه وضعية الاستعداد الأولى اللي كان يتكلم عليها. Donc, ce qui est important quand on travail sur la défense, c'est bien sûr la lecture et l'observation. Ce qui est important, c'est que le défenseur d'abord observe ce qui se passe en face, la construction de l'équipe adverse et aussi l'organisation, il doit connaître l'organisation de notre contre. Donc, أهم شيء بالنسبة للمدافع هو القراءة والمشاهدة. لازم reading, يشوف, يطالع ويقرأ اللعب يشوف وضعية الهجوم المنافس وضعية الدفاع الصد متاع الفريق متاعه. Donc le défenseur regarde l'équipe adverse, observe le contre et puis aussi observe le geste de l'attaquant. Il doit regarder ce que fait l'attaquant, je dirais, comment il se présente par rapport au filet et ce qu'il fait avec sa main, par exemple. دونك ثلاثة أشياء يطالع فيهم المدافع أول شيء الاختيارات الهجومية للمنافس اثنين التمركز البلوك حق فريقه وثلاثة وضعية المهاجم في آخر لحظة كيف وضعيته كيف توجه الزاوية اللي ينط بها هذا الكل لازم يقرأه قبل ما يحدد مكان تواجده في التمركز الدفاعي دونك ensuite naturellement quand on est sur cette base rapprochée, quand les attaques se font vers le bout de filet, les défenseurs vont reculer. Et ils vont reculer sans se relever, c'est-à-dire qu'ils vont se déplacer de cette base 1 relativement rapprochée vers une base 2 qui sera un peu plus éloignée, c'est-à-dire pour ceux qui sont sur les ailes. Donc, 6 mètres, 7 mètres, et celui qui en pose 6 aux alentours du mètre. C'est-à-dire qu'on doit se déplacer très vite. Alors, naturellement, à haut niveau, on n'a pas beaucoup de temps, mais il faut se réorienter. À un niveau plus moyen ou avec des jeunes joueurs, il faut leur faire prendre conscience qu'à un moment donné, il y a deux bases de défense. La base rapprochée et la base qui permet de défendre tout ce qui se passe, toutes les attaques en bout de filet. Donc, هنا يتكلم على الوضعية الأولى والوضعية الثانية بالنسبة للمدافع. الوضعية الأولى بطبيعة الحال بعد الإرسال لازم يكون لعيبة مركز خمسة وواحد وستة متقدمين. وهذا عادي وكل المدربين يعرفوه. والوضعية الثانية اللي تكلم فيها واللي هي تتطلب من اللعيبة
عملية سرعة في الحركة باش يرجعوا إلى وراء بالنسبة لخمسة وستة ممكن على مستوى سبعة متر، بالنسبة اللاعب مركز ستة أو اللاعب مركز ستة على مستوى ثمانية أو تسعة متر أو حتى خارج تسعة متر، فهذا الكل يطلب من اللاعبة حركة سريعة، لازم نعودوهم من بداية التأسيس كيف يتحركوا بسرعة، كيف يقدموا، كيف يرجعوا إلى وراء، الوضعية تكون وضعية منخفضة، ما يكونش واقف اللاعب لأنه حركته باش تكون بطيئة، فهذا الكل لازم نعودوا اللاعبة بالوضعيات واحد واثنين يتعودوا بهم باش يكونوا جاهزين أثناء المباريات. Ce qui me permet, si tu veux, de faire quelques remarques. Donc, quand on se déplace de la base 1 vers la base 1 vers la base 2, on ne se relève pas, on reste toujours. Surtout en défense, ne pas avoir les talons au sol. Ok, donc, معناها يمر اللاعب من الوضعيه الاولى للوضعيه الثانيه، اول شيء ما يلزمش يغير وضعيته في البدايه، وضعيه الانتظار لازم تكون وضعيه منخفضه، ما يرتفعش وبعدين يرجع الى وراء، لازم يكون حركته منخفضه. اثنين، ما يلزمش الاقدام يحطهم في القاعه، لازم دائما يتحرك على الاصابع. Et surtout faire attention en particulier pour les défenseurs sur les ailes de bien avoir quand ils défendent l'appui extérieur. Par exemple ici, l'appui droit devant l'appui gauche, ou inversement. Quand je suis en zone 1, je vais avoir l'appui droit devant. Quand je suis en zone 5, je vais avoir l'appui gauche devant. Et ça, c'est fondamental. Donc, il y a un peu de tigère, le wadaï, le modafa, le marques wahad, ou le marques khamsa, le mzem, le mekoum, le marques wahad, le mekadam, le régile yumna, le marques khamsa, le régile yusra, il est le même. Donc ensuite le contact. Alors, ce qui est important, ça ne se fait pas toujours, mais même des joueurs à haut niveau le font, c'est qu'à un moment donné, quand l'attaquant attaque sa balle, le défenseur fait un petit allègement d'appui qui lui permet d'être en déséquilibre avant. C'est-à-dire que ses pieds, ils sont là, ils reculent un peu, et donc ça met le défenseur en déséquilibre avant. Donc, ça se fait au moment où l'attaquant frappe sa balle, le défenseur fait cet allègement pour être dans une position de déséquilibre pour avancer. هنا نقطة على التكنيك اللي يستعمله المدافع في عملية تحضير للدفاع، وعند عملية الهجوم قبل ما تصير عملية الضرب لازم فيه نطة خفيفة، ويتكلم على النط الخفيف باش يكون اللاعب في الدفاع في وضعية التوازن إلى الأمام، ما يكونش واقف ينتظر في الكرة، لازم يكون في بداية الحركة ويكون متوازن إلى الأمام. دونك ensuite le contact, c'est ce que j'en ai déjà commencé à en parler tout à l'heure, ça va dépendre de l'énergie du ballon, c'est-à-dire que si le ballon est un ballon, une grosse attaque, il faut absorber cette énergie. Il faut absorber cette énergie, et pour l'absorber, c'est le joueur doit légèrement plier ses bras pour que la balle ait l'effet rétro, ce que j'ai expliqué tout à l'heure, c'est-à-dire que le ballon, quand il va partir des bras du défenseur, le ballon, il va tourner en sens inverse du déplacement. Donc, il va être freiné. En fait, il va être freiné. Ça peut, هنا عاود يتكلم على موضوع لمس الكرة واختلاف سرعة الكرة، لما تكون كرة قوية سريعة لازم اللاعب يكون تحت الكرة، لازم في عملية ثني لليدين في آخر وقت عند لمس الكرة باش الكرة تاخو عملية دوران عكسي، هو اللي يسوي عملية كبح سرعة الكرة. Ce qui me permet, si tu veux, de faire un petit aparté sur les effets qu'on peut donner au ballon envolé. Donc, en défense, c'est ce qu'on appelle l'effet rétro, c'est-à-dire le ballon donc tourne en sens inverse, il est freiné. Okay. Par contre, au service, quand je veux, ou même à l'attaque, si je fais je fais ce qu'on appelle un lift, c'est-à-dire le ballon tourne vers l'avant. Dans le sens du mouvement et dans le sens des aiguilles d'une montre, il tourne, ce ballon-là, il tombe plus vite. C'est-à-dire l'effet lifté fait tomber le ballon, l'effet rétro freine le ballon. يعني البالون هنا يعطي اختلاف بين عملية الضرب وعملية الدفاع. الدفاع زي ما تكلمنا الكرة بتلف في الاتجاه المعاكس
بتصير تخفض من سرعتها. بالنسبة للضرب الكرة تلف في الاتجاه الأمامي وذاك اللي يخلي قوة الكرة تزيد. Donc ensuite, si tu veux, donc une fois qu'on a adopté ça, donc sur le problème du contact, je l'ai dit tout à l'heure, quand le ballon n'a pas beaucoup d'énergie, je suis derrière et je redonne de l'énergie, je le rapproche du filet. Quand le ballon a beaucoup d'énergie, je freine avec l'effet rétro. Alors ensuite, donc, au niveau des organisations, soit je vais défendre avec deux appuis, je peux défendre avec une manchette à deux bras, deux appuis, je passe sous la balle. Je peux défendre avec trois appuis, c'est-à-dire qu'à certains moments, je peux avoir mes deux pieds et le genou au sol. Donc, pareil, sur une défense forte. Donc, ensuite, je peux défendre latéralement avec les avant-bras, avec une roulade ou sans roulade. Donc, on doit, sur le travail de formation en particulier, faire travailler tous ces contacts. اوكي هنا يتكلم على اختلاف عملية الدفاع ممكن اللاعب يصير عملية الدفاع هو على رجلين ممكن رجلين ونازل تحت على الركبة ثلاثة نقاط ممكن دفاع جانبي بيدين اثنين بيد واحدة معنا كل هذه الوضعيات مطالب أنه المدرب يطورها من بداية المراحل السنية باش اللاعب يتطور ويكون على الأقل فاعل في المستقبل لما يكون في مستوى الشباب أو في مستوى الفريق الرجال. Donc voilà pour le contact. Une petite remarque qui est marquée là. Tout ballon non attaqué en puissance par l'adversaire doit être défendu gagné. C'est-à-dire que si l'adversaire nous donne un ballon qui n'a pas beaucoup d'énergie, ce ballon c'est presque une fribole. C'est-à-dire qu'il donne presque le ballon. Et là, dans ces conditions-là, ce ballon il doit être gagné. OK, كل كره من المنافس تعتبر ضعيفه او سهله او حتى فنت لازم الفريق يكون قادر انه يوصلها ويستغلها لانها تعتبر هديه من المنافس. Donc on a vu les contacts mais comme je l'ai dit tout à l'heure, il est parfois nécessaire de faire un plongeon, de faire une roulade. Okay. Donc le plongeon, je peux faire un plongeon avec un contact avec les deux bras ou un plongeon avec le contact avec un bras. Ça se fait parfois à partir de la position de défense, mais aussi on est obligé de courir pour défendre le ballon. Donc ce contact peut se faire avec la main ouverte ou la main fermée. OK. Donc, هنا يحكي على الدايف. ممكن يصير باليدين اثنين. ممكن بيد واحدة. ممكن يد مفتوحة. ممكن يد مقفلة. فاختلافات لازم نشتغلها ونطورها عند اللعيبة. Et parfois, si tu veux, ce qu'on appelle parfois l'accord, c'est-à-dire que quand le ballon est très près du sol, le joueur n'a pas le temps de défendre, il met la main entre le ballon et le sol. Donc, le cas est que quand on a une course proche du terrain, de l'arth, il faut que le corps soit là. Donc, ça peut être le plongeon, mais il peut y avoir aussi des roulades latérales ou des roulades dans l'axe. C'est-à-dire qu'on peut défendre à un bras ou on peut défendre à deux bras. Une petite remarque. Quand on défend à deux bras sur le côté, c'est-à-dire que peut-être sans roulade ou avec roulade, les deux bras ne doivent pas sortir de l'axe du corps. C'est-à-dire qu'il ne faut pas que les bras partent, je dirais, à droite et à gauche. Les bras doivent toujours être entre les genoux quand je défends une balle à deux bras sur la manchette. وقت اللي ندافع على في وضعية على الجانبية لازم بيدين اثنين لازم اليدين يكونوا في مستوى الرجل يكونوش بعاد على الرجلين ولما باش ندافع على مستوى الجانبي بيد واحدة اكيد فيه الدايف ولا فيه الوضعيات اللي ممكن لحق على الكرة وتكون العملية سهلة باش ندافع بيد واحدة. Donc ça peut être une roulade costale, ça peut être aussi une roulade dans l'axe, c'est-à-dire qu'un joueur, ça se surtout chez les filles que ça se fait, c'est-à-dire les filles défendent avec un bras
et elle roule autour de l'axe du corps. On va voir des photos là-dessus. Ok. Ensuite, l'arrière-défense, la défense haute. Donc, le joueur doit se préparer dans la défense, toujours à pouvoir défendre bas, mais aussi à défendre haut. Et défendre haut, c'est je peux défendre à une main, main ouverte, ou je peux défendre main fermée, ou je peux défendre à deux mains. Donc, on doit à certains moments être capable, et puis à certains moments, si l'attaque n'est pas très forte, je peux défendre tout simplement à 10 doigts. دونك المدافع اكيد باش ينتظر الكره وضعيه متوسطه معناها لكن في كثير كور باش يدافع في وضعيه عاليه ممكن يستعمل يد مفتوحه يد مقفله او اليدين اثنين ولو كان الكره سهله باش يدافع بوضعيه الاصابع yep. On essaye sur les défenses hautes de pas avoir de rotation de buste, c'est-à-dire que on essaye de sur toutes les défenses hautes d'être orienté vers le centre du terrain. Donc le défense في وضعية عالية يكون الجسم متجه لوسط الملعب معناها خاصة لاتجاه المعد. Et puis naturellement existe maintenant la défense avec le pied qui peut se faire si tu veux quand un ballon va vers le mur, on peut défendre peut-être qu'avec le pied, un ballon qui tombe derrière le bloc, on peut défendre avec le pied. Et puis parfois, quand le ballon est très, très, très loin, on peut défendre avec le pied. Donc, il y a des techniques qui sont présentes dans le code. Donc voilà, donc quelques photos, si tu veux, de défense. Avec là, une roulade latérale. Là, un plongeon. Là, une défense haute. Défense okay. Là, quasiment une défense dans l'axe, à un bras. Défense là également. Là, des défenses, je dirais, à un bras. Une défense en manchette. Et on constate bien que ce que je disais tout à l'heure, tu vois, quand. L'axe. Là, c'est une défense à trois appuis. Trois appuis. Il y en a des fois. Le genou et les deux pieds. الرجلين والركبة في القاع. Et les deux bras ne sortent pas de l'axe du corps. Ils sont restent entre les deux genoux. Bien رجلين. Ok. Donc la défense haute encore. Et là, si tu veux, c'est une défense que j'expliquais tout à l'heure. C'est-à-dire que c'est une joueuse qui défend un bras et qui roule autour de l'axe du corps. هنا تكنيك خاصة موجود عند السيدات دفاع وفيها دحرجة جانبية بعد عملية الدفاع. Elle roule. Ce qui est important en défense, c'est que on puisse se retrouver tout de suite, aller très vite en situation pour enchaîner une action. Ça peut être par exemple un défenseur, je veux dire, qui défend une petite diagonale en poste 4, il doit être capable d'enchaîner immédiatement sur l'attaque. اهم شيء انه الاستمراريه معناها لازم اللاعب الدفاع يكون مستعد انه العمليه حتستمر حتى لو كانت عمليه دفاع في زاويه ضيقه لازم يكون مستعد باش يستمر مثلا صار الدفاع في مركز اربعه يكون جاهز باش يجهز نفسه للهجوم. Ce qui est important, tout ça, tout ce travail, c'est du travail qui se fait naturellement, qui peut se faire avec les jeunes joueurs. Mais à haut niveau, il faut continuer naturellement à faire entre guillemets ce que j'appelle des gammes. C'est-à-dire, des gammes, c'est pianiste. À un moment donné, il répète, je dirais, son solfège. Un joueur, il doit à un certain moment répéter ses gammes. Les roulades à droite, les roulades à gauche, les chutes. Il doit répéter ses gammes. Donc, هذوما عمليات لازم تصير إعادة وتكرار بالنسبة للاعب في وضعيات معينة. بالنسبة لعملية الدفاع تكرار لازم فيه كثير مرات وكثير مجموعات يشتغلها اللاعب باش يكون متمكن من الحركات هذه. Alors, quelques indications sur les fautes qu'il faut pas laisser. Les principales fautes, laisser le poids du corps reposer, il ne faut absolument pas. En défense, si on a son poids sur les talons,
pour pouvoir défendre, il faut déjà lever les talons. Il faut lever les talons. Or, à haut niveau, je dirais, pour un attaquant, disons un très bon attaquant, vis-à-vis d'un défenseur, il y a ce qu'on appelle le temps de réaction. C'est-à-dire le temps de réaction par rapport à un signal visuel. Okay. Il se situe à 20 centièmes de seconde à peu près, en moyenne. Mm-hmm. Il y a moins et parfois beaucoup plus. 20 centièmes de seconde. Le temps que met, par exemple, un gros attaquant pour attaquer, par exemple, sur la ligne, étant donné la vitesse du ballon, la distance, le ballon met à peu près 15 centièmes, c'est-à-dire qu'on est juste à la limite du temps de réaction. C'est-à-dire que si le joueur n'est pas prêt, s'il n'est pas sur les avant-pieds pour pouvoir réagir vite, il est mort. هنا باش نتكلم الحين على اهم الاخطاء اللي يقوم بهم المدافع. الخطا الاول وهذا تكلمنا عليه، وضعيه الاستعداد لازم تكون على الاصابع مو على الاقدام. لما يكون اللاعب الدفاع نازل على القدم، المطلوب منه قبل ما يدافع انه يرفع جسمه مره اولى، وهذا باش يضيع كثير وقت. هنا اعطى مثال انه اللاعب الدفاع باش يتحرك في 20 جزء من الثانيه لما يكون مستعد، والكرة أو الضارب بيرمي الكرة في 15 جزء من الثانية. فاللاعب لما ما يكونش مستعد، ما يكونش جاهز، وما يكونش متوازن الأمام، يستحيل أنه يكون في الوقت المناسب تحت الكرة. Oui, on doit, si tu veux, il est fondamental en défense, on ne peut pas, sauf cas particulier, on verra, mais sauf cas particulier, le défenseur, il ne peut pas avoir, il ne peut pas être sur les talons et le buste droit. Il doit toujours être dans une position le poids sur les avant-pieds est légèrement incliné vers l'avant. Donc, ضروري انه يكون جسمه نازل وعلى الاصابع نتاع رجليه باش يكون حاضر ويكون جاهز للحركه في في في, في بسرعه قويه باش يتمكن من الدفاع في الوقت المناسب. Il doit avoir les épaules basses. Il doit avoir les épaules basses. Si j'ai les épaules, le buste légèrement droit et les épaules hautes, j'ai pas le temps. Par exemple, sur une attaque très forte, j'ai pas le temps de baisser et de passer sous la balle. Donc l'attitude, pas de poids sur les talons, pas de buste droit. Il faut absolument que les épaules soient basses. نفس الشيء بالنسبة للأكتاف لازم يكون في وضعية نازلة إلى تحت، ما يكونوش مرتفعين. يكون جاهز. Important l'allègement d'appui. On en a parlé tout à l'heure, qui permet de se mettre en mouvement vers l'avant. Faire attention dans les fautes, comme je le disais tout à l'heure, les deux bras ne doivent pas sortir de l'axe du corps quand ils sont en manchette. Un bras, on peut, à droite ou à gauche, mais à deux bras, il faut absolument garder ces deux bras du corps. Oui, دفاع باثنين حتى على الدفاع الجانبي ما يلزمش اليدين يخرجوا على مستوى الجسم، لازم يكونوا بين الرجلين. Et puis en défense, il y a quelque chose de fondamental, il faut pas avoir peur. واهم شيء واهم نقطة واهم لازم نركز عليه كمدربين، المدافع ما يلزمش يخاف، معناها لا مجال للخوف بالنسبة للمدافع. On voit parfois à certains au niveau des joueurs sautent sur les barrières de publicité pour aller défendre un ballon derrière ou de l'autre côté vers la table de marque. Donc c'est vrai que il faut en défense, le principe de base, c'est vraiment avoir du courage. Si on n'a pas de courage, c'est de défendre. هنا إذا ما يكونش اللاعب الدفاع شجاع ما يقدرش يدافع، وهنا نتكلم على في المسابقة اللي نشوفوا أحيانا لعيبة في الدفاع يقفز فوق لوحات الاستشهار دونك قبل ما يتعدى الدفاع الجماعي، لو فيه تفاعلات، لو فيه تساؤلات، مستعد باش يجاوب عليهم. تفضلوا شباب، لو يبغى واحد يتفاعل، لو يبغى واحد توضيح بالنسبة للدفاع
الدفاع الفردي للأخطاء اللي يقوم بها المدافع وضعية الاستعداد. كابتن وليد فضل رفي، احنا بس نخلص المحاضرة بنفتح مجال للأسئلة مع بعضها عشان نختصر الوقت يعني. اوكي اوكي رفي، اوكي مسيو اندري، اون فا كونتينيي اون فا لي انتر. اوكي اون باس maintenant sur les organisations collectives. اوكي هنا باش نتكلم على الدفاع الجماعي. دونك l'organisation de défense se fait toujours par rapport à une organisation de bloc. Alors, si tu veux, les deux éléments bloc défense doivent être coordonnés. Il y a un exemple, c'est-à-dire elles doivent s'engrener comme des roues dentées. Par exemple, quand on a des roues dentées qui tournent, ces roues dentées, elles ne peuvent tourner correctement que si elles sont bien coordonnées. Donc, l'organisation de la défense, c'est vraiment quelque chose qui se fait par rapport au bloc. لما نتكلم على التنظيم الدفاعي باش نتكلم على صد دفاع، ضروري انه يكون تنسيق كبير بين المهارتين هذوما. اوكي سي اندري اسويت. اوكي وي اون كونتينيو وي. دونك اون باس سور لورغانيزاسيون كوليكتيف. دونك ان اكزامبل دو بوزيسيون ديبار مي اون لي ريفيندرا. L'équipe met en général en place son système bloc défense et cette organisation est en fait basée sur des informations prises par les entraîneurs sur l'équipe adverse. C'est-à-dire qu'il y a ce qu'on appelle un plan de match qui permet de mettre en place l'organisation stratégique bloc défense. Et ceci est très important parce que pour pouvoir gagner, il faut bien connaître ce que fait l'adversaire. Donc, la stratégie bloc défense qui peut être mise à haut niveau dépend totalement de ce que fait l'adversaire. اوكي هنا ضروري بالنسبه للمدربين انه نتكلموا على دراسه المنافس، دراسه نقاط قوه المنافس باش نحضر تخطيط المباراه بطبيعه الحال. باش نتكلم على تنظيم الدفاع للفريق لازم ناخذ بعين الاعتبار مستوى المنافسين، مستوى المهاجم المنافس، مستوى الدفاع المنافس، وبعدين نسوي تخطيط المباراه ونشتغل عليها وندرب لعيبتي باش يكونوا جاهزين يوم المباراه. دونك ان فيت tous les joueurs de l'équipe doivent savoir précisément, je dirais, comment se fait cette organisation bloc défense. كل اللعيبه نتاع الفريق لازم يكونوا مستوعبين وفاهمين كيف تصير عمليه التنظيم الدفاعي للفريق. Donc l'organisation générale de la défense arrière, elle s'organise face au premier temps. Alors, le premier temps d'attaque, c'est en fait ce qui se passe en premier. Et ce qui se passe en premier, c'est en général tout ce qui est réalisé par le contrôleur central, le middle blocker, comme on l'appelle différemment. Et c'est lui qui est en gros le starter de l'équipe. C'est lui qui va partir pour attaquer en premier. لا بالصد، هنا يتكلم على الدفاع الخلفي كبداية بطبيعة الحال. باش نبدو بالتركيز على اللعب السريع. اللعب السريع بطبيعة مين المسؤول عليه كبداية؟ هو السنتر بلوك، هو المسؤول في العملية الأولى. Donc en fait comment je vais contrer par rapport à ce joueur qui part dans un premier temps. C'est-à-dire qu'il va attaquer soit en courte derrière le passeur, soit en courte devant le passeur, soit en tendu ou décalé. Donc, كيفاش باش تكون عملية الدفاع قدام الهجوم السريع؟ هل أنه باش يهاجم سريع أمامي، خلفي، مفتوح؟ فكل هذه الوضعيات لازم ناخذها بعين الاعتبار ونجهز نفسنا لعملية الدفاع. Alors, d'une façon générale, mais je redonnerai des précisions tout à l'heure, le contreur, il a deux choix
il a deux choix. Soit il s'engage, c'est ce qu'on appelle un commit block, c'est-à-dire il s'engage, il saute avec l'attaquant, soit il attend, il lit la passe du passeur, il attend, et là, si la balle est au premier temps, il va sauter. دونك هنا لاعب الصد بالنسبة لي في اثنين حلول. الحل الأول أنه يقفز معناها بشكل سريع وبدون تفكير مع اللاعب اللي أمامه مع المهاجم اللي أمامه. والطريقة الثانية بتبيع ريدينج لوك لازم يقرأ ممكن في آخر لحظة يقرر أنه يروح يمين أو شمال. Je reprécise un peu là-dessus parce que c'est quand même très important. À l'attaque en face, l'adversaire sur le premier temps, Okay. Il peut le central, le contreur, l'attaquant central, il aura ou il n'aura pas le ballon, mais peu importe. Okay. Il a deux possibilités. Soit il saute avant que le passeur touche la balle. C'est ce qu'on appelle parfois le tempo zéro. Il saute avant que le passeur touche la balle. Mm-hmm. Ou il saute quand le passeur touche la balle. Donc, okay. L'attaquant adverse, si tu veux, de premier temps, il a cette possibilité. Soit il saute avant, soit il saute au moment où le passeur touche la balle. خلينا petit pas pour comprendre. هنا بالنسبة للضارب السريع المنافس عنده اثنين طرق أو اثنين حلول. الطريقة الأولى أنه يقفز قبل ما توصل الكرة للمعد، والطريقة الثانية يقفز لما المعد يلمس الكرة. دونك اثنين طرق مختلفة. هنا ضروري يفسر في النقطة هذه لأنه بعدين مش يمر العملية الصد والدفاع. وي أندري. دونك سي لاتاكا ادفيرس saute avant que le passeur touche la balle. Le contreur, s'il veut bloquer cette balle, il va s'engager, il va se commettre, c'est-à-dire qu'il va sauter tout seul, vis-à-vis de l'attaquant. Donc, le cas الأول, إذا السنتر المنافس قفز قبل ما توصل الكرة للمعد. السنتر حق الفريقنا لازم يشتغل كوميت معناها يقفز مباشرة باش يجهز نفسه لعملية الصد. Et s'il saute en même temps que l'attaquant adverse, il doit empêcher la balle de passer. وإذا قفز في نفس الوقت مع المهاجم باش يحاول يمنع الكرة أنها تمر. S'il attend, c'est attend. Donc là, s'il attend, il pourra être aidé par un ailier, c'est ce qu'on appelle l'entraide. On verra des schémas tout à l'heure. Il pourra être aidé par un ailier, mais ils seront en retard. Donc, leur objectif, s'ils attendent, s'ils sont en lecture ou en réaction, leur objectif, c'est de freiner le ballon. OK. La tariqa thania, annu yantadhar, ma yakfazis mubasharatan. ينتظر السيستم ريد ان رياكت معروف معناها قراءه وبعدين يتحرك وينتظر ممكن مساعده من اللاعب الجانب اللي لاعب في اثنين او لاعب اربعه هنا هدفهم انهم يحدوا من قوه الكره ممكن مو باش يسجلوا نقطه اما لكن اهم شيء الكره ما تمرش سريعه لملعبهم دونك سي تو لاتاكان ادفيرس سوت افون كو لو باسور توش لا بال لو كونترور اي لا شوا Soit il s'engage, donc il doit bloquer, il est tout seul là. Soit il attend et il va être aidé par son partenaire ailier, suivant la position de l'attaque. Il va être aidé par son partenaire ailier. Bien évidemment, ils seront en retard, donc leur objectif, c'est de freiner le ballon. Donc, à votre façon, la note est là. Le halteen, le hal à l'aula, il a centre hagna, car on une note sur la télé, il a فهذا اختياره باش يشتغل كوميت بلوك معناها ينط معاه ويتحمل هو المسؤوليه والطريقه الثانيه ينتظر ريد اند رياكت ينتظر وممكن ينتظر مساعده من لعيبه الاطراف باش هنا في الحاله هذه يحدوا
من قوة الكرة هو يقول بول فريني معناه ما يخليش الكرة تمر سريعة ممكن تلمس في البلوك وترجع للدفاع. Par contre, si l'attaquant adverse est ce qu'on appelle dans le tempo 1, c'est-à-dire qu'il saute quand le passeur touche la balle, là, de toute façon, les contreurs vont attendre que le passeur donne le ballon et ils verront si l'attaquant a le ballon, ben, ils iront à deux pour le contrer. S'il n'a pas le ballon, ben, après, il y a naturellement des déplacements. Donc là, c'est le cas. ينط لما المعد يلمس الكرة هنا بطبيعة الحال اللاعب السنتر وحتى لاعب الأطراف ينتظروا وبعدين يقروا اللاعب ممكن يقفزوا ممكن يروحوا على الأطراف حسب وضعية حسب الوضعية الكرة وحسب اختيار المعد. Okay. Donc, voilà. Donc il faut dès le départ si tu veux qu'on sache bien comment ça se passe par rapport à l'attaquant. À l'attaquant de premier temps, celui qui est susceptible d'avoir le premier le ballon. C'est donc, après dans le tempo, qu'est-ce qui se passe? Dans le tempo, tu as ce premier temps, ensuite tu as surtout chez les hommes une pipe qui est dans un temps très rapide, très proche du premier temps, et puis ensuite il y a ce qu'on appelle les bouts de filet. Donc on voit sur des schémas donc l'organisation collective. Tout d'abord, donc sur un contre en réaction, on va voir. Le schéma. Je vais essayer d'agrandir un peu. Alors. Donc, voilà. Donc, il y a le schéma donc, sur une attaque de premier temps. OK. Sur une attaque de premier temps. Et je suis en réaction, c'est-à-dire je ne m'engage pas. J'attends que la passe se fasse. Donc, par exemple, sur une courte arrière, ici, il y a l'entraide, c'est-à-dire le contreur central et le joueur en poste 4 qui vient l'aider. Donc, en règle générale, comment ça se passe? On est sur la base 1 de défense. Sur la base 1 de défense, le joueur qui est en 5 se place pratiquement dans l'axe de la course d'élan, c'est-à-dire presque perpendiculaire au filet. Donc, il est responsable de ses ballons, mais il est aussi responsable des ballons qui partent sur la gauche, qui peuvent être soit attaqués, soit feintés. Le joueur en 2, il n'a pas beaucoup de temps pour s'écarter du filet. Le joueur en 1, il est à l'extérieur du bloc. Il est à l'extérieur du bloc. Et le joueur en 6, il est en règle générale un petit peu plus haut pour pouvoir se déplacer vite. Et il est responsable souvent des ballons touchés au bloc. Les ballons touchés au bloc, c'est lui qui est responsable. Il peut aussi parfois compenser. C'est-à-dire, si lui décide de partir là, si un ballon arrive dans cette zone, c'est le joueur en 6. Donc voilà un petit peu comment se fait l'organisation en courte arrière ou en courte avant. C'est à peu près pareil. Le joueur en 5 s'aligne presque avec la course d'élan. Le joueur en 2 s'écarte légèrement du filet. Le joueur en 1 est à l'extérieur du bloc. Et le joueur en 6, ben, il est un petit peu plus haut parce qu'il va pouvoir, il va défendre les ballons touchés au bloc. Peut-être défendre, si jamais ce joueur-là avance un peu, défendre les ballons dans cette zone, mais également dans cette zone. C'est un plan de match, monsieur André. Donc, je dois traduire. Oui, vas-y. Il y a une tactique de mobara, mouche tamrin. Ben, il y a une série à Mami ou série à Khalfi. Il y a une série de bloc ou une série de défi. Ben, il y a une note Mohamed à la Moussaada, Moussaada de l'Ab Arba, le centre bloc, il y a une série. اللي يعتمدوا على القراءة وبعدين أخذ القرار. بالنسبة للتمركز الدفاعي الخلفي اللاعب 5 يكون بين لعيبة البلوك بين لاعب سنتر وبين لاعب 4 يكون مسؤول على الكور اللي تروح بينهم وإلى الكور اللي تروح في مركز 5 هو مسؤول عليهم. بالنسبة للاعب في مركز 2 أكيد ما عندوش كثير وقت أما لازم يطلع بسرعة باش ياخذ الكور اللي ممكن تطيح تحت البلوك. بالنسبه للاعب في مركز 1
لازم ياخو الزاوية على يد اليمين متاع لاعب السنتر بلوك. بالنسبة للاعب رقم 6 هو المسؤول على الكور اللي تلمس البلوك وتروح آخر ملعب، هو المسؤول على كل الكورات هذه. وعطى الأمثلة في السريع خلفي في الصورة رقم 1 وفي السريع أمامي في الصورة رقم 2. أوكي مسيو أندري. D'accord. Donc ensuite sur les balles décales tendues au centre. Donc le principe déjà, je dirais à certains niveaux, c'est d'essayer de mettre le maximum de contreurs. Là, il faut se dire que même sur un premier temps, c'est-à-dire surtout quand on est en lecture, il faut qu'il y ait une entraide. Donc ici, tout à l'heure, c'était le poste 4 et le central. Ici, c'est le poste 2 et le central. Sur toutes les balles décales, que l'attaquant de premier temps vienne de la zone 4 vers la zone centre, ou qui viennent de 3 mètres ici, ou qui viennent de la zone 2. Donc, c'est ces deux contreurs. C'est ce qu'on appelle l'entraide. C'est important d'avoir cette entraide. OK. هنا يركز كما في الوضعية الأولى بين السنتر ومركز 4، الحين بين السنتر ومركز 2 ركز على نقطة التعاون، معناها بين لعيبة الأطراف ولعيبة السنتر. ضروري في الكرة الطائرة العصرية أنه لاعب 2 ولاعب 4 يكون دائما في قريب ويساعد لاعب السنتر في الهجومات السريعة، سواء السريعة العادية أو المفتوحة في المثال اللي كان يقدم فيه. Le principe même que tout à l'heure, le joueur qui est derrière le bloc ici, donc c'est le joueur en 1, le défenseur, s'aligne quasiment avec l'axe de la course d'élan. Donc il est pratiquement perpendiculaire dans cette perpendiculaire au filet. Le joueur en 5 s'écarte toujours pour sortir de la zone du bloc. OK? Lui, il n'a pas beaucoup de temps. Hein, en fait, il peut faire un pas et défendre les ballons qui sont dans cette zone. Et puis ensuite, le joueur en 6, de la même façon, le joueur en 6, il peut se déplacer à droite. Il va jouer. Il est responsable des ballons touchés au bloc. Il est responsable des ballons touchés au bloc. Et il peut, je dirais, faire de la compensation. C'est-à-dire qu'à un moment donné, si lui avance, lui, il va se déplacer vers la droite. OK. نفس التمركز بالنسبة للوضعية الأولى، لكن هنا بالنسبة لنا اللاعب اللي في مركز واحد هو اللي بش يكون بين لعيبة سنتر ولاعب اثنين. بالنسبة للاعب 5 نفس الشيء، ما يكونش وراء البلوك، لازم يكون في زاوية انطلاقا من يد اليسرى للاعب سنتر. وبالنسبة للاعب 6 بش يكون مسؤول على التغطية الخلفية للكرات الكل اللي بش يكون آخر ملعب، وحتى أحيانا يكون جاهز باش يغطي وراء اللاعب رقم 1 في الكور اللي تكون في مركز في آخر مركز 1. Donc là on est dans des organisations où on lit et on réagit. C'est-à-dire qu'on voit le contact du passeur. Donc en règle générale dans ce genre d'organisation, le plus souvent on freine le ballon, c'est-à-dire qu'on essaye de faciliter en fait la défense et la contre-attaque. هنا نتكلم يتكلم على read and react، معناها قراءة ثم تصير عملية الحركة. أهم شيء بالنسبة لنا نحد من سرعة الكرة ونخلي الدفاع بطبيعة الحال يقوم بالمهمة الثانية. أوكي؟ Donc deuxième principe c'est le bloc défense sur les balles rapides, c'est-à-dire quand le central attaque en tempo zéro, c'est-à-dire quand le central saute avant le contact du passeur. Donc le central adverse, hein, pardon, le central adverse saute avant le contact du passeur. Donc باش نتكلموا على الوضعية اللي السنتر المنافس يقفز قبل ما توصل الكرة للمعد حقه بطبيعة الحال. الوضعية اللي تكلمنا فيها، أوكي؟ Stratégiquement, bon, l'équipe adverse, parfois, si tu veux, passe souvent par le centre au départ, à certains niveaux, ils essayent de jouer par le centre. Donc, l'entraîneur de l'équipe qui est en contre-défense peut, à un moment décider, dire il faut s'engager, c'est-à-dire empêcher le central de passer. Donc, pour faire ça, il est important
que le contreur central saute en même temps que l'attaquant. Il s'engage. Mais dans ce cas-là, il est tout seul. Il n'y a pas d'entraide. Donc, dans le cas-là, il y a des joueurs qui demandent de manière سريعة أنه اللاعب البلوك سنتر بلوك يقفز مع المهاجم اللي قدامه وفي الوضعية هذه بطبيعة الحال مش يكون فيه عملية تعاون بالنسبة للعيبة الأطراف اثنين أو أربعة لذلك هذا اختيار من بعض المدربين يحمل مسؤولية في الوضعية هذه لما السنتر المنافس يقفز قبل ما توصل الكرة للمعد أنه البلوك يقفز معه ويتحمل مسؤوليته لحاله. Alors, okay. C'est le cas, par exemple, ici, donc, où le contreur central s'engage. Il est tout seul, il saute en même temps que l'attaquant adverse. Donc, les deux ailiers, naturellement, si cet attaquant a le ballon, les deux ailiers s'écartent. Ils n'ont pas beaucoup de temps parce que ça va très vite. Les deux ailiers s'écartent et les deux joueurs, si tu veux, en poste sur les ailes, ces cartes également vont un peu plus sur le filet parce que l'attaquant, il va avoir un bloc, qu'est-ce qu'il va faire? S'il ne veut pas se faire bloquer, il va soit jouer là, soit il va jouer là. Okay. Et le joueur en 6, comme toujours, il aura la responsabilité du ballon touché au bloc. Donc, par rapport à tout à l'heure, les joueurs ici sont un peu plus resserrés, là, ils sont un peu plus sur les ailes parce que lui, il empêche. Là, il freine le ballon. Là, il doit empêcher le ballon de passer. Donc, l'attaquant, il a la seule possibilité, c'est soit d'attaquer là, soit d'attaquer là. Donc, on a l'اختلاف بين الوضعية هذه والوضعية اللي كنا نشوفوا فيها في التمركز الدفاعي. هنا اختيار المدرب انه السنتر بلوك باش يقفز مع المهاجم السريع المنافس. الوضعيه هذه لعيبه الاطراف 2 و4 ما عندهمش كثير وقت لازم يرجعوا ورا باش معناها يقوموا بالعمليات الدفاعيه في المنطقه الاماميه. بالنسبه للاعب 1 و5 لازم يفتحوا على الاطراف. بالنسبه للوضعيه اللي كنا نشوفوا فيها لاعب 1 لما فيه معناها لاعب الاطراف يساعد السنتر لازم يدخل جوا الملعب ويكون بين اللعيبه. في الوضعيه هذه سنتر واحد سنتر بلوك او ضرب اللاعب بلوك واحد لازم لعيبه الاطراف يطلعوا على الاطراف معناها باش ياخذوا الكور اللي تطلع على يمين او على شمال سنتر بلوك باش تكون عمليه دفاع. بالنسبه للاعب 6 نفس الشيء هو مسؤول على الكور اللي تلمس في سنتر بلوك. فهنا وضعيه مختلفه بين فيه معاذة من الأطراف 2-4 أو بدون معاذة. والنقطة هذه أو الوضعية هذه الأخيرة اللي كان نتكلم فيها سنتر بلوك يتحمل مسؤوليته لحاله قدام ضارب المنافس. أوكي. Pareil sur la décale. Donc pareil sur la décale, c'est-à-dire que bon, quel que soit l'endroit d'où vient l'attaquant de premier temps, ok. Donc lui, il s'engage, il saute en même temps que l'attaquant. Les deux joueurs, de la même façon ici, s'écartent du filet. Et puis, les deux joueurs vont s'écarter parce que les possibilités, c'est soit il attaque là, soit il attaque là. Et avec toujours ce mouvement du joueur en 6, hein, qui soit il compense, soit il joue les ballons touchés par le bloc. Touché. Donc, neuf ce chez, neuf ce loi d'aïe, même quand le loi d'aïe, l'amalite, win, l'amalite, sir, l'amalite, le hujoum. على يمين ولا على شمال بين 2 و3 او بين 3 و4 نفس الشيء بالنسبه لعيبه 1 و5 لازم يكونوا اخر ملعب يفتحوا على الجوانب ما يقعدوش ورا السنتر بلوك. وبالنسبه للاعب 6 الكور اللي تلمس من السنتر والا الكور اللي تكون ورا اللاعب رقم 1 ورقم 5 يكون هو مسؤول عليهم. اوكي. Alors ensuite on voit le bloc défense sur les balles aux ailes. Donc, ce sont des situations courantes. Alors, pour contrer un alors le contreur ailier. Deux choses sur le contreur ailier. Il doit, en général, si tu veux, un, quand il saute, le contreur ailier, il doit retomber à l'endroit où il a sauté. Il doit surtout pas flotter vers l'extérieur.
اوكي هنا باش يتكلم على لعيبة الاطراف لعيبة البلوك في الاثنين وفي اربعة نقطة مهمة وهنا يتكلم عليها وحتى باللون الاحمر ضروري انه اللاعب الاطراف اثنين او اربعة لما يقفز لازم ينزل في نفس المكان اللي يقفز منه ما يلزمش يقفز ويتيح على يمين او يتيح على معناها يزيد يبعد لانه هذا باش يصير خلل في عملية تمركز البلوك دونك le contreur ailier, il va se placer par rapport à l'antenne en fonction de ce que va décider dans un plan de jeu, un plan de match, l'entraîneur, c'est-à-dire zéro ballon, je prends la ligne, un ballon, deux ballons, trois ballons. C'est-à-dire que suivant ce que fait l'attaquant adverse, je vais avoir une organisation de bloc qui est zéro ballon, c'est-à-dire je prends la ligne un petit peu. Je prends la moyenne diagonale, je prends la grande diagonale. Donc, tout ceci doit se travailler, mais surtout, ce qui est important sur le contreur ailier, c'est qu'il ne faut pas qu'il flotte vers l'extérieur. Donc, ici, le tamarkuz le la'ab l'atraf, لازم بالطبيعة هنا توصيات المدرب أنه باش ياخو وضعية صفر، وضعية صفر هي أنه الخط زاوية الخط مقفلة أو واحد ممكن فيه إمكانية أنه الكرة تمر ويقفل المنطقة الثانية أو اثنين أو ثلاثة، معناها وضعية لاعب اثنين أو أربعة حسب اختيار المدرب وحسب الضارب والمنافس، لكن أهم نقطة بالنسبة لي لما ينط اللاعب في البلوك ما يلزمش يتيح في مكان ثاني معناها لازم ينزل في نفس المكان اللي قفز منه. اوكي. Par contre, le contreur central, si je fais une petite parenthèse, le contreur central, lui, il n'y a pas de problème. Lui, il peut flotter vers la droite ou vers la gauche. Le principal, c'est que ses mains soient à côté des mains du contreur ailier. عكس اللاعب السنتر يقدر يروح يمين شمال، أهم شيء يديه يحاول يوصلهم اللاعب الأطراف معناه حتى لو نزل في مكان ثاني يكون في وضعية عدم متوازن ماش مشكل لأنه ما عندوش الوقت فيه مشكل هنا معناه ممكن مشكل وقت مع سرعة الكرة لكن ضروري لاعب الأطراف يكون في نفس المكان معناه نزوله في نفس المكان اللي أقفز منه. Donc on voit deux trois cas si jamais il y a qu'un seul contreur parce que le ballon le central a été battu. Le ballon part vite sur les bouts de filet, il faut bloquer l'axe de force. Le contreur ailier, si le ballon, je dirais, s'il est tout seul, il faut prendre l'axe de force. Il faut prendre l'axe de force. Parce que, je dirais, il y a beaucoup de chances, s'il est tout seul, que l'attaquant prenne, je dirais, l'attaque dans sa course d'élan. Donc, il faut prendre l'axe de force. Parfois, je dirais, si vraiment un attaquant est très fort sur la ligne, on pourrait prendre la ligne. Mais en règle générale, quand on est à un seul contreur, on prend l'axe de force. تبعت الحالة هنا في الوضعية أنه السنتر بلوك ما يكونش قادر ما عندوش الوقت باش يخلط باش يقفل معاه. لاعب الأطراف ضروري أنه يقفل المنطقة القوية بالنسبة للضارب اللي هي بطبيعة الحال هي الزاوية. احيانا لما يكون ضارب قوي في الخط ممكن يقفلوا الخط لكن في معظم الاحيان لازم لاعب الاطراف لما يكون الحاله يقفل الزاويه القويه بالنسبه للضارب. Alors il y a deux si tu veux par rapport à ça il y a deux théories c'est que souvent bon soit on dit le contreur central s'il a pas le temps ben il s'arrête et il vient défendre les ballons qui sont derrière. Okay. Et la deuxième théorie, c'est de dire de toute façon, quoi qu'il arrive, il doit sauter. C'est-à-dire, il est là, il saute. Et en sautant là, il protège une zone. Donc, okay. Soit on dit il ne saute pas et il défend derrière, là. Soit il saute, même s'il est loin de l'attaquant en 4, du contreur en 4, pardon, il saute quand même. Donc ça, ça dépend de l'entraîneur et je dirais de la stratégie qu'il met en place. بطبيعة الحال هنا في اختلاف بين اختيارات المدربين وبين التخطيط اللي يشتغل به المدرب. بالنسبة للسنتر بلوك لما يكون في أزمة وقت ماهوش باش يخلص صعب أنه يلحق باش يسوي بلوك ثنائي. فالاختيار الأول أنه في مدربين يطلبوا من السنتر يروح على طول للتغطية الدفاعية تحت اللاعب البلوك.
اللي في مركز أربعة وفي مركز اثنين. والحالة الثانية في مدربين يطلبوا مهما كانت الأزمة الوقت اللي موجود فيها السنتر مطالب أنه يحاول عملية الصد بديه حتى لو ما لحقش، المهم يحاول يضع يديه فوق الشبك ويخلي معناها إمكانية ممكن تلمس فيه الكرة وترجع للدفاع. فاختيارين مختلفين، وهنا اختيار المدرب حسب تخطيط المباراة وحسب اختيار كل مدرب وقناعة كل مدرب. أوكي بسي. Donc là, on retrouve ce qu'on appelle un front de défense, c'est-à-dire les deux défenseurs qui sont, je dirais, à l'extérieur de la zone bloquée. Donc voilà, normalement la zone bloquée. Donc les deux défenseurs qui sont à l'extérieur de la zone bloquée, plus, je dirais, le joueur en 6 qui est à la limite de cette zone. Il peut venir là. Donc on a ce qu'on appelle un front de défense. Et naturellement, le défenseur là, à partir du moment où la ligne est ouverte, lui, que ce soit quand l'attaque se fait là, il reste, il défend la ligne, bien sûr, et quand l'attaque se fait là, il reste sur la ligne. Et là, on a notre front de défense avec les deux défenseurs, là, le 4 et le 5, qui sont vraiment à l'extérieur de la zone protégée par le bleu. دونك هنا في اختلاف في التمركز الدفاعي بين الوضعيه الاولى اللي السنتر يروح في التغطيه الدفاعيه. دونك عندنا مركز 2 1 و 6 باش يكونوا في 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 زاويه في في, في الزاويه هذه اللي نشوفوا فيها مسؤولين على التغطيه الدفاعيه. وفي الوضعيه الثانيه لما السنتر يطلب منه المدرب انه يقفز حتى لو يكون في ازمه وقت، الرقم 5 باش يكون متاخر شويه ويكونوا 4 و 5 و 6 في الوضعية الدفاعية. بطبيعة الحال اللاعب في مركز 1 باش يمسك الخط، أو في الصورة الثانية اللي في مركز 5 هو المسؤول على الخط. أوكي؟ أوكي. Donc ensuite, donc avec deux contreurs, donc c'est le plan de match qui va déterminer la zone en contrée en fonction de ce que fait l'attaque adverse. C'est clair que si on a un attaquant qui, en bout de filet, attaque souvent la ligne, il est évident qu'on va faire en contre-ligne, c'est-à-dire on laissera zéro ballon par rapport à l'antenne. Si au contraire, on va adapter le contre par rapport à l'attaquant adverse. هنا تخطيط المباراة يعتمد على إمكانيات المهاجمين المنافسين. بطبيعة الحال إذا في مثلا مهاجم عنده قوة في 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 ضرب الخط، فضروري أنه تخطيط المباراة يكون مركز على خط مقفل. لو اختيارات معناها او قوه المنافسين ضربهم اكثر زوايا، فباش يكون الخط مفتوح ويكون المنطقه تمركز البلوك في الزاويه. Donc là deux exemples, un contre totalement ligne et ici un contre ouvert grande diagonale. Donc là, je dirais l'organisation donc sur le contre ligne, est évident que le joueur qui est là aura tendance à monter. Donc il se déplacera et il montera Bazin, puis il avancera. Le joueur en 6, les deux joueurs là sont naturellement toujours à l'extérieur du bloc et on a un front de défense en sachant que le joueur 6, là, sur ce type d'action, il va toujours avoir comme responsabilité les ballons touchés au bloc. Les ballons touchés au bloc sont de la responsabilité. Et souvent, on voit des erreurs qui sont commises, c'est-à-dire le ballon tombe là et on s'aperçoit que le joueur 6 va se dépasser. Non, c'est le ballon tombe là, c'est de la responsabilité la plupart du temps du joueur en 5. C'est le joueur en 5 qui doit venir se déplacer. Lui, il a la responsabilité, les ballons touchés au bloc et éventuellement les ballons qui pourraient passer entre les deux bloqueurs. Évidemment. Et ici, si tu veux, sur la zone 4, c'est un bloc plus intérieur. Donc là, on décide de faire ce bloc plus ou moins intérieur. C'est-à-dire que ça peut être ici zéro ballon, un ballon, deux ballons, peut-être même trois ballons, suivant ce que fait l'attaquant. Si c'est un attaquant qui attaque sur une grande, grande diagonale, on va mettre deux, trois ballons par rapport à l'antenne. Si c'est un attaquant qui attaque plutôt, je dirais, en moyenne diagonale, c'est-à-dire dans la zone 6, donc on va fermer le contre, on laissera zéro ballon, un ballon. Donc tout se passe en fonction de lui, en fonction de cet attaquant. On ne fait pas un contre-défense comme ça dans l'absolu. On doit connaître ce que fait l'attaquant, ou si on ne l'a pas vu une vidéo avant,
on doit analyser ce que fait l'attaquant tout de suite, je dirais même à l'échauffement ou dans les trois minutes, de façon à organiser son équipe. C'est fondamental. On ne peut pas être performant en bloc défense si on joue dans l'abstrait. OK. احنا اتكلم على حالتين الحاله الاولى وهذه تكلمنا فيها يطلب المدرب من اللاعبين باش يقفلوا الخط في الوضعيه الاولى الصوره اللي قدامكم في الوسط مسؤوليه اللاعب رقم خمسة هو الكور اللي ممكن تطيح ورا البلوك اللاعب ستة بطبيعه الحال الكور اللي تلمس في البلوك وتكون اخر ملعب هو مسؤول عليها وبالنسبه للاعيبه اللي في مركز اثنين ومركز واحد هم مسؤولين على تغطيه دفاعيه خارج يوم يقول الاكستيريور معناها بعد اليد نتاع السنتر بلوك هذه الوضعيه الاولى الخط مقفل الوضعيه الثانيه خط مفتوح تمركز الدفاعي بطبيعه الحال اللي في مركز واحد هو المسؤول على الكرات في الخط لاعب ستة نفس الشيء باش يكون مسؤول على الكرات اللي تلمس البلوك وتروح اخر ملعب ولاعب أربعة وخمسة على يد اليسرى للسنتر بلوك هنا نقطه مهمه ركز عليها اختيارات هذه مربوطة بالإمكانيات حسب المهاجمين المنافسين يقول أنه المدرب ضروري أنه يكون عنده سكاوتينج عنده فكرة عن المنافسين حتى لو مباراة أولى وما عندوش فكرة على بعض المهاجمين ضروري في وسط المباراة في الدقائق الأولى في التسخين يأخذ فكرة على المهاجمين وبعدين يعطي تعليمات للعيبة كيف يصير تمركز الدفاعي بالنسبة لنقطة مهمة أركز عليها يتكلم على صفر كرة كرتين ثلاثة كرات هنا في وضعية لاعب الأطراف في البلوك وين يوقف لاعب الأطراف لما يطلب المدرب يقوله زيرو بالو معناها صفر كرة إيش معناها؟ معناها يبعد على الليريول صفر كرة يخلي مفتوح لما نقوله كرة يزيد يبعد على الليريول كرتين ثلاثة كرات معناها هذه المعطيات يستعملوها المدربين باش يفسر للاعب كيف يخلي معناها المساحة بينه وبين الليريول صفر كرة معناها خط مقفل واقف جنب الليريول كرة يفتح تقريبا 20 سنتيمتر كورتين 40 سنتيمتر ثلاثة كرات 60 سنتيمتر هذه مصطلحات يتعامل بها المدرب مع لعيبته حسب وضعية المباراة بطبيعة الحال لكن زي ما أكدت لازم دراسة لمؤهلات وقوة المهاجمين باش من بعد المدرب يحضر تخطيط مباراة في موضوع التمركز الدفاعي بلوك ديفنس اوكي مسيو اندري اوكي دونك en règle générale quand même même à haut niveau la plupart des attaquants statistiquement attaquent plus souvent dans l'axe de force dans la diagonale que sur la ligne c'est-à-dire le nombre d'attaques sur la ligne est quand même moins important que les attaques en diagonale sur le La stratégie de défense aussi, il est important de définir qui défend au centre du terrain. Parce que souvent, je veux dire, on perd des ballons, alors soit c'est parce que c'est une petite feinte, le ballon touche au bloc, je vais dire quelque chose là-dessus, soit là c'est pas bien prévu. Quand le ballon est touché au bloc et qu'il retombe derrière, il est important que les contreurs se retournent très vite. Parce que les défenseurs des ballons qui sont là, c'est les contreurs. Okay. Donc, dans le travail du contre qui se fait, si tu veux, à un moment donné, quand je saute et que le ballon retombe dans mon camp derrière moi, je dois me retourner très vite. Je suis okay. Le premier défenseur des ballons derrière. OK. هنا في تخطيط مباراة في تطوير التمركز الدفاعي ضروري المدرب يحدد مسؤولية اللاعب في الكور اللي تنزل في وسط الملعب لانه هذه فيها اختلافات كثيره وفيها مشاكل كبيره مين مسؤول على الكور اللي تنزل في وسط الملعب ورا ثلث ورا ثلاثة امتار في الأربعة متر تقريبا نفس الشيء نقطه مهمه لازم يتورها المدرب في الحاله اللي الكره تلمس في يدين البلوك في كثير كرات تنزل ورا البلوك فهنا لازم نعودوا لاعبتنا بعد ما تصير عمليه البلوك يدور اللاعب بسرعه لانه الكور اللي تنزل وراه هي مسؤوليه لاعب البلوك مو مسؤوليه لعيبه الدفاع اللي متمركزين في الخلف. Et puis, je dirais toujours pareil, bien déterminer qui défend tous les ballons, tu sais, les petites attaques roulettes. Okay. Roulettes, on lifte le ballon et on met la balle là,
il faut bien déterminer que, en règle générale, c'est le joueur ici, par exemple, dans ce cas-là, c'est le joueur en 5. Il avance et c'est lui qui va déterminer, qui va venir défendre ce ballon. Ça peut être éventuellement le joueur en 2. C'est jamais celui-ci. Ce qu'on voit des fois, c'est que le joueur en 6, il va se déplacer. C'est toujours stratégiquement soit lui, soit lui. De la même façon de ce côté-là, quand on a une balle qui est défendue là, c'est plutôt le 4, le joueur en 4, parfois le 5. Jamais lui. Lui, il est sur sa ligne. Donc, la défense, bien déterminer, si tu veux, ces balles. Parce que souvent, c'est des balles qui sont très difficiles à défendre et il faut donner des responsabilités. En défense, c'est important de bien donner une responsabilité. Toi, tu dois faire défendre ça. Donc, le corps, il y a un peu de l'aïba, خاصةً في الكور الساقطة وراء البلوك. هنا في الوضعية الأولى في الصورة اللي في الوسط هنا مسؤولية اللاعب رقم خمسة اللي في اللاعب اللي في مركز خمسة هو المسؤول على الكور اللي تروح وراء البلوك. في الصورة الثانية اللاعب في مركز واحد هو مسؤول على الخط موش مسؤول على الكور اللي تيح وراء البلوك. هنا مسؤولية اللاعب رقم أربعة هو اللي لازم يتحرك ويجيب الكور اللي تكون ساقطة وراء البلوك. فهنا استراتيجية المدرب لازم يشتغلها ولازم يركز عليها مع اللعيبة ولازم اللاعب يكون حافظ دوره باش ما تصيرش لخبطة. جامي يقول لك معناه اللاعب رقم ستة يروح يجيب الكرة اللي وراء البلوك. هذا خطأ كبير نشوفوه في بعض مباريات لأنه في تداخل في المسؤوليات. ضروري أن المدرب يركز على النقطة هذه ويحمل المسؤوليات لكل لاعب حسب كل وضعية وحسب كل تمركز دفاعي. اوكي. اوكي. Donc situation minimale avec 3 contreurs. Premier point important, on bloque la ligne. Quand il y a 3 contreurs, si tu veux que le ballon arrive, situation minimale, c'est-à-dire que le ballon est loin, donc c'est soit un joueur arrière, soit un autre joueur qui balance le ballon ici, comme ça, ou c'est un autre joueur qui balance le ballon ici. Voilà. Donc, impérativement, on ferme la ligne. On ferme la ligne. Et naturellement, ce qui est important, c'est que le contre soit homogène. Bon, on n'a pas parlé du contre, puisque ce n'était pas trop le thème. Mais donc, le contre est homogène, ce qui veut dire qu'on doit s'organiser à partir de ça. Ce joueur-là, en règle générale, il est derrière le bloc, plutôt. Il a plutôt tendance. Lui, il est à l'extérieur du bloc et le joueur 6 est relativement debout, c'est-à-dire qu'il va se déplacer, il va jouer les ballons touchés au bloc et il aura tendance quand même à être un petit peu plus debout que les joueurs, le joueur 5 et le joueur 1. De la même façon ici, le joueur en 1 va donc plutôt se déplacer, aller derrière le bloc. Lui, il est à l'extérieur de la zone du bloc et le joueur en 6, comme toujours, il défend les ballons touchés par le bloc et puis parfois en compensation, un ballon qui est mis là, c'est lui qui est responsable ou un ballon qui est mis là, c'est lui qui est responsable. هنا اخذ الحاله نتاع ثلاثه بلوك في الوضعيه اللي اي لاعب منافس غير المعد والا الكره بعيده على الشبكه ورا ثلاثه امتار فعمليه الرفع باش تكون عاليه. هنا لما نتكلم على ثلاثة بلوك ضروري أنه الخط يكون مقفل. اللاعب اللي في اثنين أو في أربعة لازم يقفل الخط، لازم يكون بلوك مقفل. تمركز الدفاعي بالنسبة للوضعية الأولى خمسة باش يكون في التغطية ورا البلوك، واحد على اليد اليسرى الزاوية اليد اليمنى للاعب رقم اثنين يتمركز دفاعيا في مركز واحد. وبالنسبة للاعب ستة لازم يكون وضعية الاستعداد تاعه وضعية واقف مو نازل زي واحد وخمسة، لازم يكون واقف باش يتحرك سريعا يمين شمال خاصة في الكور اللي تكون آخر ملعب وتلمس في البلوك. بالنسبة للوضعية الثانية بلوك في أربعة نفس الشيء، الخط مقفل، واحد مقدم هو مسؤول على التغطية، ستة مسؤول على الكور اللي تلمس في البلوك آخر ملعب، وخمسة ياخو الزاوية على اليد اليسرى للاعب مركز أربعة. Je reviens sur le premier temps et sur les Je reviens sur le premier temps d'attaque et
je dirais, sur les possibilités de pipe. Okay. Sur les possibilités de pipe. En règle générale, comment ça se passe? Si l'attaquant de premier temps saute là, là, la pipe se fait en général dans cet espace-là. Mm-hmm. C'est-à-dire que, donc, en règle générale, à un certain niveau, ce contreur-là, il est mobilisé un peu plus au centre. C'est-à-dire que si vraiment une équipe joue en pipe, ce contreur-là, il va avoir en charge et la pipe et le joueur en poste 4. Donc, il est un petit peu plus resserré. Et la pipe, étant donné que ça se fait quand même dans un temps très proche de celui-ci, la pipe, donc il risque d'être tout seul pour prendre la pipe. Il peut éventuellement être aidé par le contreur central. Donc, en règle générale, sur la pipe, on est dans la même organisation parce qu'on n'a pas le temps de bouger. On est sur la première organisation de premier temps. Donc, lui doit se déplacer et là. Lui, s'il a le temps, il vient fermer. Lui, il décale. Et de la même façon, sur le poste 7, ici, de la même façon, quand il y a une décale qui se fait là, la pipe, elle se fait plutôt dans cet espace-là. Parce que naturellement, le contreur central est fixé, la pipe se fait. Donc, lui sera responsable de la pipe et de l'attaque en poste 2. OK. Donc, on a le wadaïa rjalha الهجوم السريع طبيعه العصريه الحين يشتغلوا كثير الباي ضروري هنا لما السنتر مش يكون مسؤول على السنتر بلوك اللي قدامه المسؤوليه مسؤوليه الاطراف لانه بطبيعه الحال مش تكون العمليه مفتوحه لاعب الاطراف اثنين او اربعه لازم في الوضع الاستعداد لازم يكون داخل الملعب ما يكونش معناها على القريب للريول ينتظر اللاعب اللي قدامه لازم يكون داخل الملعب ينتظر عملية البايب مش يكون هو مسؤول الأول على البايب ممكن يلحق السنتر بش يساعده لكن هتكون مسؤوليته الأولى البايب وبعدين المسؤولية الثانية اللاعب اللي قدامه في اثنين أو في أربعة بالنسبة للتمركز الدفاعي بالنسبة للبايب صعب أنه نتكلموا على تمركز دفاعي مش نعتمدوا على التمركز الدفاعي اللي حطه المدرب في الوضعية الهجوم السريع لأنه ما في وقت أنه يتغير بسرعة أهم شيء لاعب الاثنين أو أربعة لازم يكونوا داخلين بش يكونوا مسؤولين على البايب وممكن السنتر لو عنده الإمكانية وعنده الوقت بش يساعدهم. Donc si tu veux, si je résume un peu sur la défense, il est évident que un, il y a beaucoup de travail individuel, beaucoup de travail, je dirais, d'agilité. Et à un moment donné, quand on travaille la défense individuellement, par exemple, il faut que ce soit très dur. Il faut qu'à un moment donné, quand le joueur va, on va le faire travailler tel joueur en poste 1, plutôt le passeur, plutôt le pointu, tel joueur en poste 5, un peu le central, en règle générale le libéro, les attaquants réceptionneurs, il faut leur faire faire beaucoup de répétitions. C'est-à-dire qu'à un moment donné, le même joueur va avoir à faire 10, une dizaine de répétitions qui sur des différents types d'attaques qu'on peut faire, si tu veux, pour que, à un moment donné, la défense, c'est difficile, il va falloir s'investir au maximum, donc il y a tout ce travail qui doit être fait individuellement, et bien sûr, ensuite, l'organisation collective, il faut la mettre en place, suivant des schémas. Alors, on peut naturellement adapter ces schémas en fonction de l'équipe que l'on rencontre, mais il faut que tout le monde sache, que tous les joueurs sachent que ben, dans telle situation, on fait ça, d'une part, et d'autre part, la défense, dès le plus jeune âge, il faut faire comprendre en défense qu'on ne défend pas pour défendre, on défend par rapport à un bloc, c'est-à-dire quelque chose qui se passe au filet. تمام؟ اي واضح. هنا حوصله كامله على اللي كان يتكلم فيه، اول شيء مطالب بعمل فردي، كل مدرب مطالب بعمل فردي لتطوير الدفاع بالنسبه لكل اللاعبين. هنا ركز على تكرار المهاره في الدفاع لعشرات المرات، لازم في عمليه تكرار وتصليح باش اللاعب يحفظ ويطور مستواه. بالنسبه للتنظيم الدفاعي الجماعي
بطبيعة الحال المدرب لازم يأخذ بعين الاعتبار إمكانيات المنافسين خاصة الهجومية قدام الشبك. بطبيعة الحال لما نتكلم عن الإمكانيات الهجومية مربوطة بطبيعة الاستقبال متاع المنافس ومستوى الاستقبال، ضروري لنجاح هذا التمركز الدفاعي الجماعي كل لاعب يعرف دوره في المجموعة، يعرف دوره كيف يقف بالنسبة للبلوك، كيف وضعية البلوك، كيف وضعية الاستقبال المنافس، كيف وضعية الإعداد المنافس، كيف وضعية قوة المهاجمين المنافسين. لازم يفهم إيش المطلوب منه، لازم يقرأ. هذا الكل يتطور من المراحل الأولى. ما نجيش أنا في مستوى معين في عمر معين نبغى نطور الجوانب هذه، لازم من بداية اللاعب المدربين في المراحل السنية يطوروا كل هذه الجوانب، كل هذه الفنيات، باش يكون اللاعب لما يوصل مستوى معين يكون قادر أنه يعطي الإضافة، وأنه على الأقل ينجح تخطيط المباراة لوضعه المدرب. أوكي مسيون؟ simplement pour si tu veux pour résumer, on gagne pas un match avec en étant fort au side out, c'est pas suffisant. On gagne un match en gagnant 2, 3, 4 points en bloc défense. Et je veux dire, c'est là où se fait la différence, c'est qu'à un moment donné en side out, surtout à haut niveau, les équipes s'équilibrent. Je sers, je marque le point, etc. Mais à un moment donné, la différence se fera. Je bloque, je défends et la contre-attaque va me permettre de gagner un point ou deux points supplémentaires. Donc il est important, si tu veux, l'organisation bloc-défense est quelque chose qui doit énormément se travailler, et surtout, je dirais, toute cette agilité qu'on doit avoir en défense, c'est quelque chose qui se répète, comme je disais tout à l'heure, un pianiste il fait des gammes, ben, un joueur en défense il fait ses gammes, il va défendre, il va faire des chutes, il va faire des... etc. في المستوى العالي أكيد الفرق مش تكون قريبة في المستوى، لكن اللي يعطي الفارق هو الكوار اللي يتمكن الفريق من أنه يخذها في الدفاع بشي حد من قوة المنافس، هي اللي تعطي الفارق وهي اللي تخليه يتفوق على المنافس. فضروري أنه الفرق لازم يركزوا على ما يركزوش على السايد أوت بس، لأنه هذيك قوة كل فريق بطبيعة الحال، لكن لما يتساوي الفرق اللي بشي يعمل الفارق هو الكورات اللي بشي يخذوها في البلوك وخاصة في الدفاع. Voilà, bah écoute, peut-être on peut passer aux questions s'il y en a. OK, merci bien monsieur André. هنا لو في مجال نمروا للطرح الأسئلة. حاضرين monsieur André ينتظركم، اللي عنده استفسار، اللي عنده تفاعل مع المادة اللي كان يقدم فيها monsieur André، يتفضل. خلينا نعمل ستوب شير كابتن وليد، يعطيك العافية على الشيء. يعني اوكي. احنا بنقدر جهودك يعني ما شاء الله، احنا ضايل معنا حوالي ربع ساعة في المحاضرة، فيا ريت اللي بدهم يدخلوا للأسئلة تكون الأسئلة فقط في الموضوع اللي انشرح، يعني كرة الطائرة والتدريب بحر. فإذا بدنا ندخل في التدريب جميعا راح ناخذ وقت طويل، فبدنا أسئلة فقط تكون في الموضوع اللي انشرح لي الدفاع والبلوك وطرق الدفاع. فإذا في حد عنده استفسار يرفع ايد عشان نفتح له المايك. Monsieur André, s'il vous plaît, vous pouvez sortir de la présentation. Tous les participants. Ouais, j'arrête la présentation. Oui, vous arrêtez la. Merci. Ayman Khadr, تفضل Ayman. مساء الخير للجميع. السلام عليكم. تفضل أخي Ayman. الصوت مسموع دكتور؟ مسموع. هاي كابتن وليد معك تفضل. استاذ بس عندي سؤال اذا ممكن. بالنسبه لانتشار اللاعبين وقت الارسال في الارسال الساحق، انتشار اللاعبين مين افضل؟ طريقه يعني الاستقبال وقت الارسال. لا القصد في انتشار اللاعبين الافضل انه يكون اللاعبين منتشرين في الخط، يعني قريب للخط الخلفي ويتقدموا للامام، ولا يكونوا متمركزين في نص الملعب ويرجعوا لورا؟ كنظره مدرب مين افضل؟ الاستقبال بالضبط، الاستقبال للارسال الصح.
Bon, Monsieur André, une question, c'est pas en relation avec votre présentation concernant la réception de services sur des services matchés. Oui. La position de départ, c'est à la derrière, on a la position presque 8 mètres, 9 mètres en avant, puis il recule. On a, c'est évidemment, ils vont être la position arrière, puis ils vont avancer, je crois. Hein. Pour la, pardon, la réception sur service matché fort, oui. Quelle est la position du réceptionneur? De départ des réceptionneurs, oui. Ouais, en règle générale, si tu veux, sur un service matché fort, on est plutôt, voilà, là, c'est, en règle générale, on est à peu près à 7 mètres. Sur un service matché flottant, où on a plutôt tendance à prendre la 10 doigts, on va avancer, on va se mettre à 4-5 mètres. Mais sur un service matché fort, il faut se laisser le temps de réagir et donc on est en général vers 7 mètres. Ok. Donc, l'Ijaba, il dit que pour le l'irsel, le qawi, le seria, ta marquez, le laïb, le stikbal, il est à peu près à 7 mètres. Et pour le l'irsel, le flotter, il est à 4-5 mètres. Alors après, il faut être vigilant, si tu veux, sur le type de service roulette. Parce qu'à un moment donné, le joueur peut lancer son service et faire une roulette. Donc, il faut être, réagir. Le service en réception, c'est comme en défense. Il faut réagir à un signal visuel. Donc, il faut être dans une action, je dirais presque sur le service matché fort, on est presque dans la même action que la défense. C'est-à-dire, il y a un allègement d'appui qui te met en mouvement et qui te permet un déplacement vers l'avant. لازم اللاعب يبدا من 7 متر لكن ينتبه للارسالات القويه او القصيره اللي ممكن تنزل في الخمسة او 4 متر لازم يكون جاهز انه يتقدم وياخذها فوضعيه الاستقبال على الكور هذه تقريبا تشبه الوضعية الدفاع اوكي في سؤال بعد في حدا عنده سؤال يرفع ايده لين السؤال في سؤال جانا الخاص كابتن وليد تقول لك هل لما انت تلعب بطريقه لما ترتب لاعبينك هل بترتبهم بالنسبه لامكانياتك ولا لامكانيات الخصم ترتيب اللاعبين داخل الملعب هل هو بيكون ضمن امكانيات وقدرات لاعبينك ولا بتعتمد على امكانيات وقدرات الخصم تتكلم على البلوك دفاع لا في ترتيب الدوران الكاتب لي انه لما بدي ارتب لاعبين في ترتيب الدوران هل بعد حسب قوة فريقي ولا حسب قوة الخصم؟ واضح السؤال؟ أوكي. Monsieur André, une question concernant la répartition ou l'organisation de notre équipe. L'entraîneur doit prendre en considération le niveau réel de ses joueurs ou le niveau de l'adversaire pour faire une position ou une répartition suivant le niveau de ses joueurs. Peut-être il n'a pas des joueurs de haut niveau, il a des joueurs moyens. Est-ce qu'il prend en considération le niveau réel de ses joueurs ou le niveau de l'adversaire? Le principe de base, c'est de tenir compte du niveau de ses joueurs. Je ne pourrais jamais faire à des joueurs, si tu veux, je prends un exemple, si les joueurs, par exemple, ne sont pas capables d'attaquer une paille, je ne ferai pas faire à mon équipe des attaques par paille. Donc, ce qui est fondamental dans l'entraînement, dans la mise en place d'une équipe, c'est non pas partir sur des choses, je dirais, qui sont abstraites, c'est-à-dire, voilà, ça se passe comme ça, et puis moi, je vais jouer comme ça. Non, je tiens compte de la réalité que savent faire mes joueurs, que savent faire mes joueurs. À partir de ça, je vais mettre en place mon organisation offensive et mon organisation défensive, mais à partir de ce qu'ils savent faire. Je ne pourrais pas. Par contre, si tu veux, ce que je dois faire, c'est les faire progresser, les améliorer, faire en sorte que ce qu'ils font là, demain, ils fassent mieux que ce qu'ils font aujourd'hui. C'est sûr, oui. Donc, il y a d'arouri à nous n'entalak min moustawa la'ibti. Ish l'imkaniyat m'taham, chik drusawo, n'achou ba'in l'atibar, le moustawa l'haqiqi les la'ibin. معناها ما نقدرش انا نجي مثلا نقول لهم باش تسووا كذا كذا ولا تسووا بايب ولا باش تسووا دفاع على البايب المنافس وهم ما عندهمش امكانيات ننطلق من امكانيات لاعبتي وبطبيعه الحال حسب الامكانيات وحسب المستوى الحالي انا باش نشتغل باش نحاول نطورهم في مرحله ثانيه
المدرب باش يكون قادر انه يستغل نقاط ضعف او نقاط قوه المنافس كيف يحد منها في مرحله ثانيه. لكن كخطوه اولى ننطلق من المستوى الحقيقي للاعيبتي باش نختار التمركز ونختار الدوران ونختار معناها كل ما هو كل ما يهم تخطيط مباراتي حسب بطبيعه حال مستوى اللعيبه اللي عندي. كل احترام كابتن عماد. كابتن عماد فتحت لك المايك تفضل. يعطيكم العافية، شكرا لك كابتن وليد. عندي سؤال للكابتن. في حالة الهجوم من الخط الخلفي كمدرب بفضل عملية البلوك بثلاث لاعبين أو بلاعبين؟ إذا كان بثلاث لاعبين لعملية البلوك كيف بدنا نغطي الساحة المنطقة الخلفية؟ كيف توزيع اللاعبين للمنطقة الخلفية؟ شكرا. سامحني، أنت تتكلم على الهجوم الخلفي، هل أنه الهجوم الخلفي المنظم؟ هجوم خلفي واحد أو ستة أو الكرات الحالة اللي تكلم عليها المدرب ما تكون بعيدة على بعيدة عن الشبك، بعيدة عن أي لاعب. معناه في حالتين هنا، لما نتكلم على الهجوم الخلفي ممكن هجوم خلفي منظم، نتكلمش على ثلاثة لعيبة بلوك، صعبة العملية. وقتها ثلاثة بلوك لما تكون الكرة بعيدة على ممكن ويروح ممكن أي لاعب ثاني يعدها. إذا هجوم من الوسط من منطقة ستة من المنطقة الخلفية يفضل البلوك بلاعبين اثنين أو بثلاث لاعبين، وإذا كان بثلاث لاعبين كيف بوزع اللاعبين لتغطية الملعب بالمنطقة الخلفية؟ ما عادش كيف نفسر هذه. يعني لا ما هيش واضحة بالنسبة لي لما نتكلم على البايب مارك ستة هجوم منظم. هجوم منظم هذا ما نقدرش نتكلم على اثنين بلوك أو ثلاثة بلوك، صعبة العملية. ممكن حتى بلوك واحد وتكلمنا فيها هذه الوضعية هذه. وقتاش نتكلم على اثنين وثلاثة بلوك؟ لما تكون الكور بعيدة وممكن المعد راح آخر ملعب وسوى إعداد أو لاعب ثاني سوى الإعداد، في الحالة هذه نتكلم على ثلاثة بلوك. أما لما يكون هجوم منظم بايب اختيار هذا تكتيك المنافس أو في المركز واحد هجوم منظم فالوضعية تختلف. فأنا نبغى نسأل سؤال حسب أنت السؤال لو سألتك هذه يعني لو الهجوم من ستة مين أفضل ما نعمل ترتيب بلوك من اثنين أو بثلاثة؟ راح طبعا صعب جدا أكيد يعني لأنه صعب العملية رفيع. لكن السؤال هو سؤال الكابتن عماد، لو كان في ثلاثة بلوك توزيع اللاعبين بكون في مركز واحد وستة وخمسة، هذا السؤال اللي بدي أسأل. لو صار عندنا إن قدرنا نكتشف الهجوم من ستة وطلع وكان ثلاثة بلوك توزيع اللاعبين وين بكون في مركز واحد يعني ملعب مركز واحد مركز ستة ومركز خمسة؟ أوكي. هنا بتيت ان بو كاستيون كونسيرنون لا لا فونس فاس ا اون اتاك اريير دو لا بوست 6 اي افيك 3 كونتر مع دي سيتياسيون او ليكيب فا فير اون ديفونس افيك 3 كونتر de l'adversaire. Donc, donc une attaque, quand tu dis un poste 6, c'est non, une pipe. Non, il ne parle pas d'une pipe. C'est une balle... Ah oui, donc, ouais. Oui. C'est donc, une balle, si tu veux, une balle demi. Ouais. Une, ouais. Oui, oui. Donc, Anna, il demande c'est concernant le placement défensif, le 1, le 5 et le 6, face à cette situation. Si tu veux, tout va dépendre déjà par rapport au poste 6. Alors, bien sûr, bon, de ce que je comprends, c'est une balle qui ressemble un peu, à, je dirais, à une balle d'un attaquant poste 1, à peu près. Donc, c'est une balle moyenne, si tu veux, c'est pas une balle rapide. Donc, à partir de ça, je veux dire, quel choix on fait au niveau du bloc? Oui. Et surtout au niveau de la défense. Alors, surtout au niveau de la défense arrière. Est-ce qu'on fait un bloc à 3? Si vraiment c'est poste 6, est-ce qu'on fait un bloc à 3? Ou est-ce qu'on fait un bloc à 2? Et qui va participer au bloc à 2? Supposons qu'on fasse un bloc à 3. Il est évident que là, à un moment donné, sur un bloc à 3, plein centre du terrain, les deux joueurs 5 et 1 vont être très à l'extérieur. Vraiment sur pratiquement sur les lignes à l'extérieur du bloc et en sachant que
ils doivent être disponibles, ces deux joueurs 5 et 1, pour défendre les ballons qui peuvent être en roulette au centre, sachant que le joueur en 6, lui, il est toujours relativement loin, au fond, pour toucher les ballons, pour défendre les ballons touchés au bloc. Donc, si c'est sur une attaque presque normale en poste 6, j'ai le temps. Le principe est toujours le même, c'est de dire, chaque fois qu'on peut mettre le maximum de contreurs, on met le maximum de contreurs. Donc, sur une attaque en poste 6, si on peut mettre un contre à 3, on met un contre à 3. Et donc, par contre, les défenseurs, ils doivent être vraiment sortis. Ils sont sur les lignes de côté et le joueur en 6, lui, derrière. Par contre, il faut aussi prévoir de défendre les ballons derrière le bloc. Oui. دونك انا في الحاله اللي هجوم كره عاديه معناها ماهيش سريعه في مركز 6 نقدر نسوي اثنين لعيبه بلوك او ثلاثه بلوك لما يكونوا ثلاثه في البلوك في الوسط اللاعب واحد وخمسه لازم يكونوا على المستوى الخط الجانبي في واحد وفي خمسه وفي نفس الوقت لازم هم يكونوا مسؤولين على الكور اللي تكون ساقطة وراء البلوك لأنه اللاعب رقم 6 باش يكون آخر ملعب فمسؤولية لاعب 1 و 5 يكونوا مفتوحين مفتوحة على اللاعب الجانبي في 1 و 5 C'est un peu dans le jeu féminin, c'est un, il y a pas beaucoup, il y a beaucoup moins de pipe que chez les masculins à haut niveau chez les féminines. Donc c'est vrai que on peut avoir une attaque en poste 6 qui ressemble à peu près au tempo de l'attaque qu'on a en poste 1. اوكي خاصه على مستوى السيدات ممكن نلاقي هالهجومات في مركز 6 معناها لانه في مستوى الرجال يكون اللعب منظم حتى الكور اللي ما تكونش في هين سهله معناها بالنسبه للاعداد تروح في الاطراف 2 و 4 لكن على مستوى السيدات في احيانا عمليات تكون ظهر في مركز 6 يكون 1 و 5 على مستوى الخط الجانبي يا يا parfois même si tu veux c'est Je veux dire, chaque fois, il y a certains entraîneurs qui disent même sur des ballons, hormis le coup des ballons accélérés qui peuvent aller sur les bouts de filet, mais sur un ballon relativement lent, je veux dire, il y a des entraîneurs qui disent qu'il faut mettre un bloc à trois. Donc, qui s'organisent parce qu'à un certain niveau, quand même, surtout chez les masculins, les contreurs au départ sont assez rapprochés. Ils sont quand même plus pour préparer, pour protéger le premier temps et la pause, ils sont assez rapprochés. Donc, ils peuvent tous les trois basculer à droite ou basculer à gauche. Bon, c'est une stratégie également d'avoir le maximum de contreurs. Oui, oui. Donc, on va être calme à la lettre qui ne soit pas le cours mazma, le cours sérieux. Rafa, tu es fait à un moment à l'échoué. بطبيعه الحال لعيبه البلوك باش يكونوا قراب البعض في وضعيه الانطلاق فيكونوا قادرين باش يساعدوا بعض ويكون بلوك بثلاثه لعيبه. اوكي في سؤال اخر؟ في سؤال كابتن يعني في سؤال هل ممكن نستخدم التدريب العقلي في حل مشكلات الدفاعيه عند فريق ما عنده كان انضباط في عمليه الدفاع؟ أو في الخطة الدفاعية هل ممكن يستخدم المدرب التدريب العقلي بيكون ذا فائدة للاعب التدريب العقلي في تصحيح الأخطاء الدفاعية فاهم une question concernant l'entraînement mental معناها pour corriger certaines des défaillances comme vous avez présenté Est-ce que l'entraînement mental ou il a demandé l'entraînement mental J'ai pas compris qu'est-ce que il veut dire de l'entraînement mental Peut-être le feedback, peut-être. Oui, l'entraînement mental. Si on parle de la défense, je pense que on ne peut pas faire progresser un joueur quand c'est facile en défense. C'est déjà un principe de base. Quand c'est facile, il ne progresse pas. Donc, il faut l'amener mentalement. Et donc, parfois, c'est l'entraîneur lui-même qui va créer les situations, je dirais, où le joueur doit être au maximum de ses possibilités. Un exemple très simple, si je veux faire travailler le libéro, par exemple, en poste 5, je vais faire travailler le libéro, il faut d'abord qu'il soit, je dirais, à un moment donné, dans un état de fatigue qui lui permette de se concentrer pour donner le meilleur de lui-même. Donc, ça veut dire quoi ? Ça veut dire que
à certains moments, il va faire 10, 12 actions consécutives sur, on va le faire, alors soit on met un joueur sur une table, soit on fait une self-attack, je dirais le joueur va défendre une attaque clean, il va défendre une attaque diago, il va venir en soutien, il va se replacer. Donc il faut que mentalement, si tu veux, il puisse supporter la charge d'entraînement. Ça, c'est hyper important. Ce soit en défense, il faut que ce soit très difficile. Si je fais une seule action, on attaque sur lui, et après, il y a un autre joueur qui passe, puis un autre joueur, et puis là, on ne le fera pas progresser mentalement. Il faut, à un moment donné, le mettre dans, je dirais, dans une situation où il sera obligé de donner le meilleur de lui-même. هنا يتكلم على صعوبة تطوير اللاعب في الدفاع ضروري أنه حضور الذهني للاعب باش يتحمل الأعباء بتاع الدفاع في وضعيات مختلفة نحط اللاعب في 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 وضعية أنه يشتغل مثلا 12 كرة وراء بعض لاعب مركز خمسة أو الليبرو باش يكون قادر أنه يتحمل الضغط ولما يتحمل الضغط يكون قادر أنه يكون تركيزه عالي ويكون قادر أنه يلاقي الحلول في الوقت المناسب فعملية تطوير لاعب الدفاع لازمه كثير شغل وكثير تكرار وكثير صبر من اللاعب وزي ما تكلم على موضوع الشجاعة وعدم الخوف باش يقدر لاعب يطور مستواه Quand elle a fini son travail, qui est naturellement une succession d'actions difficiles, ben, elle s'en va à plat ventre, hein, tellement elle est fatiguée. Oui, في فيديو اللعبة مع مدرب ياباني لما يخلص الشغل مع اللعبة ما تقدر حتى باش تمشي معناها يصير انهيار تام وهذا طريقة في التدريب. في سؤال ثاني رافي؟ لا كابتن رضا ما ظلش معنا وقت ويعني امورنا مشات في الكابتن نعيمه بتسال سؤال في سؤال كابتن نعيمه فافتح المايك افتح المايك يا كابتن نعيمه مش فاتح المايك انا اعطيتك بس انت مش فاتح المايك Bonsoir, Monsieur André. Bonsoir. Bonsoir, Naïma. J'espère que vous êtes bien. Je suis fière d'être avec vous et avec Dr. Walid et Monsieur Rafi. À propos des situations qu'on est proposées, c'est mieux d'entraîner la joueuse suivant la situation du jeu individuel ou dans une situation réelle, yani, pour les répétitions d'exercices, pour les libéraux et pour la défense arrière. Yani. De toute façon, si tu veux, il faut que tout se fasse. C'est-à-dire qu'à un moment donné, il faut mettre en place des situations, je dirais, qui ne sont pas des situations réelles, mais qui se rapprochent. C'est-à-dire que c'est peut-être l'entraîneur ou un joueur qui va faire travailler. Et puis ensuite, il faut replacer le tout dans une situation réelle. Il doit avoir. Si je prends l'exemple du libéro, par exemple, puisque tu as parlé du libéro, donc il défend au poste 5. Okay. Donc, si on veut travailler la défense du libéro, à un moment donné, ça peut être naturellement un joueur qui attaque du côté du filet puis au sol, mais ça peut être aussi des attaques qui se font de l'autre côté du filet. Donc, on peut. À un moment donné, ce qui est important dans le travail technique des joueurs, c'est qu'il y ait de la précision. C'est-à-dire que si je fais attaquer un joueur sur le libéro, il faut que la balle soit exactement là où elle doit aller. C'est-à-dire qu'elle ne doit pas être à droite. Si elle doit être devant lui, elle doit être devant lui. À un moment donné, c'est toute cette alternance. C'est-à-dire que le travail du libéro, il va se faire individuellement, mais après il faut le replacer dans un travail collectif, c'est-à-dire dans une organisation de défense où il va défendre en poste 5, on parle de la défense, on ne parle pas de la réception, et il va donc falloir remettre ce libéro dans ce contexte-là. Donc il faut passer toujours de ce travail individuel que je vais faire avec le joueur à un travail collectif où il va se retrouver avec l'ensemble des joueurs.
اوكي دونك السؤال اللي طرحته نعيمه هل انه تطوير مستوى اللاعب يكون على مستوى معناه تطوير فردي عمل فردي او عمل جماعي الاجابه كانت ضروري انه نطور مستوى اللاعب على معناه بطريقه فرديه تدريب فردي تصحيح اخطاء وفي مرحله ثانيه بطبيعه الحال تطوير مستواه بعمل جماعي وهذا منطقي جدا انه فيه مراوحه بين الفردي والجماعي لانه في نهايه الامر في عمل فردي لازم اللاعب يقوم به ومن بعد كيف يوظف المستوى بتاعه والمهاره اللي اكتسبها على مستوى الجماعي وهذا دور المدرب انه متى يخصص التدريب الفردي ومتى يخصص التدريب الجماعي للفريق. Je répète, Walid. Okay. Oui, monsieur. Simplement, ce qu'il faut dire, c'est, ce qui est important, c'est qu'à un moment donné, le joueur, même à haut niveau, il doit faire des gammes. C'est-à-dire, il doit répéter un passeur. Il va, si je prends le passeur, il doit faire des gammes, c'est-à-dire des, travailler sur, avec des cibles, des passes en poste 4, en poste, peu importe. C'est un peu comme le joueur de basket qui fait des lancers francs. Il s'entraîne tout seul. Donc, le joueur, même à haut niveau, il doit faire des gammes. Il doit répéter, si tu veux, dans l'excellence, ce qu'il va faire. Bien sûr, après, tout ceci est replacé dans le plan collectif. C'est comme, je répète, le pianiste tout à l'heure. Il fait oui. des gammes et après, il va se retrouver avec un orchestre. Oui. هنا أكد على أنه حتى على المستوى العالي اللعيبة يتمرنوا ويعاودوا ويصير عملية تكرار للمهارة في الإعداد في الإرسال هنا أخذ مثال اللاعب كرة السلة اللي يسوي الرميات ويسوي عملية تكرار هذا شغل فردي ضروري أنه يمر به اللاعب وبعدين نتكلم على تطوير المستوى الجماعي للفريق Et simplement par rapport à ça, si tu veux, c'est sûr qu'un joueur de haut niveau fera moins de gamme qu'un joueur en formation. Un joueur en formation, il va faire plus de gamme, bien sûr, hein, puisqu'il est dans le cadre de la formation. Le joueur de haut niveau, il en fera beaucoup moins. بطبيعة الحال هنا اللاعب اللي في طور في بدايته معناها في المراحل السنية مطالب أنه يسوي أكثر تكرار للمهارة عكس اللاعب اللي مستوى عالي مطالب أنه يسوي مجموعات لكن مو بنفس المجموعات مو مجموعات كبيرة أما اللاعب الناشئ لازم يسوي تكرار المهارة بمجموعات كبيرة باش يقدر يطور مستواه أوكي رافي؟ اوكي كابتن احنا تقريبا انهينا لان ما ضلش وقت وبعطيني دين خلال ثلاث دقائق ففي النهايه يعني نشكر جميع الموجودين معنا وبنشكر الكابتن اندري جلاف اللي عن جد اعطانا معلومات قيمه والاسئله كانت قليله بسبب ان الشرح كان وافي وكافي وانت يا كابتن وليد طبعا اكيد كان لك دور في توصيل المعلومه بشكل رائع بحيث انك انت وصلتها بطريقه سلسه وسهله عشان احنا بنقدم لك الشكر من جامعه حاضرين هذا هو كابتن بالعكس وكليه التربيه الرياضيه في جامعه ميزيت وجميع الحضور جميعنا بنقدم لك الشكر على الجهد اللي قدمته معنا وعلى طريقتك لا بالعكس حاضرين ونترك الكلمه للكابتن اندري اذا في عنده شيء قبل ما يحكي قبل ما ننهي وشكرا للجميع تفضل مسيو اندري ان غرون ميرسي بار لي زورغانيزاتور بور فوتر بريزونس بور فوتر انترفونسيون بور لا كاليتي دي فوتر انترفونسيون بور توت لي انفورماسيون ميرسي ان غرون ميرسي de la part de tous les participants et je vous cède la parole pour conclure monsieur André Glef. Bah écoutez, ça a été avec un grand plaisir qu'on a pu échanger, donner un certain nombre d'informations. Il faut dire à Annie que je suis à sa disposition s'il veut, à un moment donné, qu'on parle sur d'autres thèmes, certainement aussi très intéressants, quels qu'ils soient. C'est grand plaisir, hein, Walid. يعطيك العافية مرسي بيا مسيو أندري قالكم أنا سعيد أني كنت موجود معكم وحاضر على ذمتكم C'est un grand plaisir d'essayer de, je dirais, de donner très modestement, faut pas non plus, il faut être modeste hein, dans tout ce qu'on dit, parce que, je veux dire, ce qu'on dit aujourd'hui, ça peut, le volet peut changer, peut évoluer, donc peut-être que ce qu'on dit aujourd'hui, ce ne sera pas pareil demain, donc il faut rester toujours très très modeste, mais je pense qu'il y a des principes qui sont fondamentaux sur lesquels là on peut pas déroger et surtout ce qui est important c'est la formation du jeune joueur. La formation du jeune joueur, il faut qu'il ait des bases solides et
quand le joueur, le jeune joueur est bien formé, il est évident que ça pourra faire un volleyeur de bon niveau ou de haut niveau. Mais toutes les bases, toutes ces gammes, il faut les répéter. C'est beaucoup de temps, beaucoup de patience. Et puis ensuite, dans tout ce que l'on fait, c'est l'envie de réussir, donner confiance et se dire que dans tout ce que je fais, je recherche l'excellence. Il faut essayer à chaque fois de se dire, j'ai fait quelque chose aujourd'hui, demain, je vais essayer de faire encore mieux. Ok. هنا هو حاضر على ذمتكم في أي مواضيع ثانية تطوير المستوى اللاعب لازم يمر بالمراحل السنية شغل كبير لازم يقوم به المدرب يخصص له كثير وقت كثير صبر ضروري أنه اللاعب ما يقدر يوصل إلا بالصبر حب النجاح هذه خصائص أكد عليها والثقة في النفس كل هذه العوامل هي اللي تساهم في تكوين اللاعب هو على ذمتكم في أي مواضيع ثانية في أي وقت ممكن تتصلوا عليه. Pour finir, Monsieur André Glef, peut-être vous avez la mémoire courte. On s'est rencontré en 2013 à l'Espérance sportive du tennis. Vous étiez à notre visite avec Monsieur Elias Sahli. Oui, mais je n'ai pas la mémoire courte. Je t'ai pas oublié, comme j'ai pas oublié Naïma. Et le directeur sportif à l'Espérance. Je t'ai pas oublié. Je t'ai reconnu tout de suite. Naïma, tu es où Naïma en ce moment? En Emirat. On est. Ah, d'accord. À l'entraîne une équipe féminine. Ah oui. Et moi, je fais la direction technique ici en Émirat. Ah oui, d'accord. Ah, ok, aux Émirats aussi. D'accord. Oui, ok. Oui, super. Oui. Bah, écoutez, c'est avec grand plaisir que je vous ai vu. Moi aussi. Revu. Et puis, à très bientôt. Inch'Allah, à très bientôt. Inch'Allah, à très bientôt. Atik l'afia, Rani, Rafi, kum l'afia. Shukran, Atik l'afia, al-hudur kulli, atik l'afia, shukran. Inch'Allah. Shukran.